mo jangan. Nete kapulit, nete kapulit.
Cek, cek, cek. Satu, dua, tiga. Cek, cek.
Asal Memeru ragu-ragu. Betul, nasi gendeng sing tepat ya. Cepat teman gendengnya. Pilah gendeng sing. Jelas saya aku. Oh, Yang Atat ini lah. antat milar aku. naikin kan mati nih kadang dini. Milah, milah aku. Matiin kayak. Sedini saya.
Duduk di belakang. Udah, udah.
Apa? Feeling mo kanina? O tuh na yan. Oh, ya, isa ini nih, nyolah, isa nyolah, ha? Balo ka na eh.
Asli gitu.
review sing tawang. Review sing tawang. Ada tawang punya. Oh, ya, Sumarah. Sumarah. Panak ni. Nak setawang. Nah, nya ada depan kita luang punya. Ada penerus. Kau ada nak tu. Ke adik ganteng. Mau gay masuk. Gaya masuk Kuliah di Jo. kuliah di Saraswati. Saraswati. Arak kan biasanya. Arak kan biasanya. Markona biasa Markona. Ya, pandu suling-suling kan. Dia nyuling ini banyak pal. Apa nih?
Duduk. Tepak aja kan. Buat apa? Ibu tepak kan apa? Lipsingnya nah. Barang bangko ada nih sih. Barang bangko ada sih. Mungkin kan tong beres. Dah, Riz, ciru. Aku enggak ya. Iya, ini kita bisa hack tadi. Beres, bro. Mahal ke Riz? Beres. Jo. Los lu. Udah baik. Oh, belah. Coba dong rekam kesan. Tekan ganti sosial media.
bengigal sisyo pasti tak kelingit. Cik. Kan nggak on kan? Karena
Agung. Sekali lepai depan manah titiang lamunan jani. Risa sukada titiang wang jero, triki ring jagat dirahi. Mireng sepemarganida aratu dua gung istri. Sane mau pesengan dia Ratna mengali dewa ratu. Pediding mel-mel langsing sangkaningi dewek ngai rerat linggih kadiangan ratu dua gung istri. Ane paling melah ratu dua gung istri pacang aturing medang. Apa ngada aja dewek merembugan. Apa ngada aja dewek dini. Apa rane cara jani magendui rasa dewa ratu. Nunas lugra titiang ratu dua gung istri. Duaning sampun panumaya galah turus medala ratu. Sekali kedahe pantega angop sayu waktu di tiang aradu miragi kerempiangan suaran cokori dewa. Pratnyane kewentenan tatwa dharma. Wenten saneka baos tri kaya parisuda. Ainggih asapunapi nika ratu.
ratu. Wis pemedang palungguh cokori dewa ratu. Sekali dasangnya rate, lentaro iri kireng jagate, galang jagate ratu. Kadi daging trikaya parisudane. Napi nikah ratu, nikahin titiang, mangda titiang tata suni. Pertama ke baos kaika inggih punika wantah mapari laksana sane pandu. Sanika ping kalih ke baos wacika inggih punika wantah ngebaosane becik punika ratu. Kaping 3 ke baos mana cika inggih punika wantah mapi kayun sane patut dur becik ring jagate puniki ratu. Ageng margi yang tri kaya parisudane patut mendasar antung tatwa agama Hindunya ratu. Munggah ring saramuscaya ne ratu. Punika ratu, wantah pilih mau tamu pisan punika pamekasnya ya ratu.
agung. Ya namun nikah antuk ditiangin nergamayang keluehan palungguh cokori dewa ratu. Sane mangken sekadi seleh pemedang cokori dewa. Yening wenten sane pacang kebaosan durus sabahin titiang pawacana mangda titiang sahuningan ratu. Ratu ledang ring sejroning pikanyon mangkin nasapun api ya ratu. Sesekat nirang nema rapi sesukat ratu merabian riko ring jagat kediri ini aingkeh durus-durus ratu. Ratu sarang ida Prabu Erlangga ainggih makna sane mangkin napi kewentenannya nih ratu dados malih ratu budal ratu kadi rasa jak sungsung kayoni ratu napi sane mekrana ratu ya namun do subuh becik pisan cingaan titiang ratu merabihan riko mangken dados malih budal ratu nelarang anelo anesti anerang jano dong dewa ratu jek sebut titiang niwirangan dados ratu nikang bisa ngeliat dijo kadan manuduk satwa buka kedo ainggih lanturang ratu napi malih mangken nikang ratu bisa ngeliat mangken waliang ada satu kepuri dong dewa ratu kene subona muani cara jani habis manis sepah dibuang kadena lo cara alo ngantungang dulu kadena ya namune sabakte ni ratu drika ya namun to sebuah ayah-ayahan ratu drika cekadi sapuniki kewentenannya nih ratu mangken sapun api kayo nih ratu nih.
Ini suka apa dulu? Ya biar lah tepuk tangan. Ini menaten yang biar dicek rame di. Tapi cek bajang-bajang kan di. Kan tetruno nih. Swastiastu semeton. Ini lembek. Nih swastiastu. Nih boh. Upah uli paing kuning subuh sibuk ngayah aja konyang orang swastiastu. Swastiastu. Aduh. Tepuk tangan dulu untuk sekan ngambel tiang nih. Bongan wedang nih. Yeay. Emek seksi konsumsi boh. Aduh teman-teman. Ajak grogi tiang lu nih bahasan tiang kayak mensakit nih. Bisa ada WC buat balik banjat rajoh nih. Juga kan tiang ada WC lu nih. Aduh. Penonton. Namang sing. Busan kan tiang makan main nih. Kan tiang siap-siap. Jadi sing gugu tiang nak lo seken aja. Tolong nak gayang tiang ah. Cegek tiang eh. Ulung. Aduh. Aduh. Gayaan tiang oke sing. Ih. Mbak, yang menarik kan? Kengken nih, sengawang nak jegek tu jakonya nge. Kene tiang jegek nih, tiang merasa si tiang jegek. Sing ada ngugu tiang nak, loh. Kene tiang feminim nih. Bakal caper tiang nih dunia ada turun kene tiang berjalan. Sing ada nih ngeringuang. Aduh, begitu. Kelas kenan cang. Ganti atate sorry sekar gamel tiang peleh Ini terus beli kan juga. peleh kan Bareng kan juga.
tepuk tangan dong. Ini asalnya. Jangan keras nih, ayo. Jauh keras, jauh keras. Jangan temen nih. Ini apa nih? Taruh depan. Nah, ini apa nih sebenarnya nih? Weh, lo! Bakrau nih. Weh, weh. Weh, weh. Oke, gini. Woi, woi, woi. Woi, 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 woi. Ba. Jangan dulu ya, ini no. Oh, ini. Woi, ba. Maaf na. Ini no, kayak nih, bu sadarnya nih. Nulis di FYP TikTok. Apa? Nak keraung di pengrebong. Nah, kayak tuh terau nih. Mengikuti tren kan, dot cang unying cang. Iya nih, Intan bakat lacang no. Dek Tan, maaf Dek Tan. Siapa lu? Demi nyi, pang sadarnya gitu cangnya. Aduh. Dingang Niro. Apa? Apa? Tapi nih kok. Niro. Kayo di Rodiko. Segehang poleng. Manco warno. Nggih, Ratu. Besiap bekota. Halo tuh Ratu. Tapi malah mer Ratu. Tapi Anda yang malu cek mel saja Anda di lemo. Adi jek liu di. Ulang cang. Segehan poleng. Segehan brumbun. Ayam KFC Mekota. Mie kober level L. Kan kene sing ngugu, cang, sing yo krawuh nih. Enggak, Aliang. Ijo mana alian cang, gaji sing cair nen uli Ratu yang ditari. Jo anu tanggal 1 tamangi. Nah kentang nak beliang malu delot nemo. Maro lanjut cang ikel. Kene bedelot begenyol aduh. Sing. Nak lebih yang tetagihan nyi. Cang sing endorse soalnya. Ah, Jon, adi tomben lo sing endorse no. Weh, do. Ampura. Negak agennya. Ah, Mai penonton duduk semuanya. di ini nak naga. Sangkep badah tunggu, tuaris. Ujo orang oh. Dan malu, pasang kerjep. Nah, oke brother, yuk. Ini bangun nak cang. Aduh. Dan, aduh dek wikan di nino. Lompat generasi ke kudo nih. Limbo. Coba perkenalkan namamu siapa dek? Namanya siapa? Ulang, siapa namamu? Ikan. Tepuk tangan untuk Wikan nge. Ikan bisa maju ke depan. Wikan mau maju ke depan. Dapat hadiah? Dapat hadiah? Mau nggak? Nah, dona. Apa? Apa hadiahnya? hadiah di rumah? Banyak. Apa Pas, hadiahnya? sebutin banyak tuh apa? Satu. Belum banyak yang dibuka. Oh, Wikan happy birthday. Happy birthday to you. Nyanyi semuanya. Happy birthday to you. Happy Ulang tahun. Sekan, ulang tahun yang keberapa? Kalau kamu mau maju ke depan aku kasih hadiah, Wikan. Kok nggak mau? Adah, wanati. Main. Aduh kenyal cang. Cang masih. Aduh mbak, angop tiang mbak rame sajan panjaido. Nah kene bo semangat semetona dot nyinga ide Ratu nampak pertiwi tawangi. Oh, Nah, sing jangan asane nggak- nulis nyi sing, nyi ka sing ten juma.
Survei gak malu. Survei. Munek takonan? Mau baliknya nih? Oh, boleh calon rarak. Takonan ya ada deh. Kak, kenalan dulu. Nama kamu siapa? Hei! Ceni mau pak boy nih, kan nih. Siapa namanya coba tanya. Siapa namanya? Raba? Iya, kayak Praba aja nih, Gus. Ada nana ceng. Gus Praba. Gus Praba. Umurnya berapa? Umurnya berapa? 10. 10. Wih, Kelas gue tuh aja nih. Ijo masuk. Ijo tuh. wih. Nah, pasar. Iya kadang Adindi masuk, no sorry bukan gengku. Kita bukan satu circle. Gengku itu adalah anak didik Bukman Ayu Santini. Bener sih? Nyi nak sing megeng-geng nyi tuh. Badai. Suruh adik itu Itu adalah kepala sekolah tercinta kita, ya nggak nih? Nih, sorry, mau Rai. Anyi nak jaga. Ijo Bukman. Udah biar ada jadi. Nyi unang kita hidup neo. Aduh, senang sekali bisa menghibur lagi di sini. Idedane sarang sami mohon maaf tiang ten bisa bahasa Bali nih Kang Ge. Jadi kita yang gunakan bahasa Indonesia dan bahasa Inggris kali ini. Karena kita yang baru mengikuti pageant in Jakarta. I'm Syamanda and I'm from Unang. Orang itu. Sing tawangi Nurlita Cahyani Syamanda. Yang bersamanda tuh Ling pidana dan nyi Cahyadi tahu cang. Cahyadi. Nyi bahasanya tawang-tawang dini kan orang. Orang tuh. Iya badan nih pusing nawang. Apa tuh ada nih Putri Indonesia nyong? Isenyo ada Putri Indonesia mau nih namanya potongannya nama Cia. Emang cengengken. Putri Indonesia nama Cang. Pede banget deh lo. Tuh nih, Miss Sading. Miss Sading. Dan lu kok singak bener nah? Tuh, nih adik dan Cang. Nyen ada nih. Lo Rai. Entah Cang. Aduh, Neh. Kita beri apresiasi dulu dengan semua penonton yang sudah hadir di sini. Tepuk tangan untuk diri kita sendiri. Ternyata Emen ini paling pertama dekat itu. Oh no. Cepat lu Emen. Me. I love you. Wah. Emma. Putar lagu bunda. Jadi saya hari ibu. Every day is Mother's Day namanya. Oh, every day is Mother's Day. Oh. Siap. Mencang nak. Every day is Valentine's Day. Mau nyi gaya nyi. Apa? Kamu, Kasih Me. jomblo yang camolah tunang ini. Mantan Cang balik ini. Nyen mantan nih. Nyen. Cantik. Batan kul-kul aneh Nyen mau tuh. banget. Nyen tuh. Takut nyen mantan gitu ada deh. No, gigen nyi kena lipstick no. Brian. Oh, Brian. Makelo sama tunang ya yo. Aduh, sing badi metule yo kan itu lah ketang nah. Nah bawa mantan makanya gitu. Pidan deh. Aduh. Kada nyising lah mantan Cang ngelah Cang mantan. Tahu aja mantan sih cuma tuh gen dajan Banjar. Nyen. Di Gus Dandi. Sama balik yo. Aduh biasanya di Niseng. Gara-gara nyi tadi pelakor guys nih. Hello, aku nggak pernah jadi pelakor. Man guys nih kantis. Aku nggak pernah jadi pelakor dia yang mendekati aku kan kayak gimana? Mega kaya nyi. Aduh adenya di latih. Adik ipar. Adek ipar. Adek ipar lo Boleh, nak nah. kanti oh. Oh ada itu dua nih. Sih. Nyen tuh ada nih. Tuh. Nek kan gak intan nih. Cang namang. Diam Bo pasti ada sing bo pasti sing ada si tengah tuh. Tuh gak tuh ada nih. Gak tucit. Putu kucit. Tadinya gitu. Hai putu Citra cantiknya lolet. No, ponang cang tuh nawangi. Ponak Cang masih ponak nyi. Umur mone cambung lah ponang. Oh punya barisano. Banyak barisara. Cipeda nganten. Hah? Nyi pidan nganten. Apa nih? Ya yuk gen. Yuk katanya kita ada beberapa kuis hari ini ya. Wih apa tuh? Tapi Nen malu.
permintaan spesialnya. Tuni akan ngejoget. Bisa so. Silakan ambil dulu peralatannya. Nanti. Boleh yang mau ngibeng silakan maju nge. Tepuk tangan dulu. Kan pengibengnya nih. Yang ngibeng dapat hadiah. Ngado. Der. Mak ngcawa lu. Kayaknya kayak cara igal. Iya. Enggak deh lo. Sabar. Ini bagus deh. Yang mau ngibeng tiang kasih uang. Yuk maju. Main ngibeng. Yuk. Adik kene ya dia. Dia nyanyi. Main malu. Main. Udah agak panjang ada nenek. Stop. Nama siapa? Adek. Tarik napas yang panjang. Oke, Anda kena jebakan Batman. Selamat. Siapa namanya? Agung. Arum. Coba Ada cang tuh. Arum. Arum. Coba Weonder. Nya nadane dek. Agung. Arum orang isaran. Agung. Oh. Bentuk bayunaan nenek. Umurnya berapa? Mau 15. Mau 15. Oh, umurnya ya cang. Sekolah di mana dek? Ngoyong nama lu? Kipas ya. 5. SMP 5 Mengui. Siapa di sini alumni SMP 5 Mengui? Tepuk tangan. OTW. TW manyan. Agung udah punya pacar belum? Belum. Mau gek tuh punya pacar apa enggak? Mau gek tuh mau nggak pacaran sama Agung? Boleh yang budek ini? Nah, nyicang aliang masih. Agung, ini kamu dapat hadiah, tapi nggak boleh dibuka dulu. Oke? Kalau kamu ketahuan buka, saya siksa di sini. Nanti kamu keluar belok kiri, nah di sana bisa dibuka. Iya. Kocok. Orang cuma kocok. Deh, Bang Bomalu. Kita cari lagi pengibeng cilik lagi doang Nih, silakan. Tepuk tangan. Yeay. Yuk, lanjut semeton. Anjing masih ngigel. Nyingin malu. Kenjal, Cang. Ayo pengibeng cilik. Main. Pada. Pengibeng cilik. Main ngigel. Oh. Bang, jangan Bang. Ditolak ternyata. Ngibeng. Ayo dapat uang, ayo. Dapat uang. Ayo. Ya. Main bola. Kayak apa sebenarnya reret? Oh, punya. Main kalau deh. Mana? Ba.
kipas dulu di sini. Ayo lawan aku. Goyang lah. Nyi. Jejak badai siang gede saja bayun nih. Ini permainan. Siapa namanya, Dek? Rabah. Praba. Umur 10. 10. Kan mau takon bukan? Sorry, aku lupa. Di mana sekolah? SD Cipta Dharma. Ijo tuh. Dan Pasar. Aduh, ragu nak kampung, ragu sing nawang ijo Enak tuh. kodian, enak Oke. kodian. Dek Praba paling suka pelajaran apa? PJOK. PJOK. Apa Rago sing matematika? bisa ngetes ya nih dini. Matematika suka? Hadah. Apa mah dan PJOK? Men menghitung sing demen. Men pes demen. Dek Praba mau uang? Yuk nih, Bang nih. Cap cip cup Oh, ya. kambang kucup. Pilih mana yang mau dicup. Mwah. Enggak bercanda. Ambil Aduh, satu, kamu- Adek. Ini buat kamu, nanti kamu belok kiri ya. Duduk tuh di sana depan warung Mega Sunarki, oke? Nah, dekat. Masih lagi satu. Tahu maut nih yo. Yang ini yang gigel. Nah. Wey. Aku yang nggak berani, Pak Man. Serem masalah nih. Itu koncreng. Mes. Mencari lagi satu. Dua ri. Main. Iya. Weh. Rasa. Ah. Gue lagi. Jangan. Gigel. Akhirnya aku bisa mewawancarai calon adik iparku yang gagal. Weh bungutnya. Perkenalkan dulu namanya siapa? Ibu Tori Hartawan. Anjay. Panggilannya. Ari. Tuh, Nama Ayi. sadingnya. Nama sadengnya. Pakai tombong ada. Siapa namanya? Ari. Ari. Oke, umurnya berapa, Dek? 11. 11 tahun kecil tegane lah bencang. Emang bener blend gizi nih. Oke. Sekolah di mana? SD 3. Pacarnya siapa? Saya dong. Aduh. Aduh apa sih? Sing. Masa? Usahakan tuh. Kok nari kene yo? Wih, aku nggak diakui. Dia nyaman tenang, cene bolong giginya. Kita kayak itu dinge. Kamu pelajaran apa yang paling kamu suka? PJOK. Pancasila nomor 1 berapa? Nomor 1 berapa? Nomor 1 apa? Kita Pancasila sila pertama. Ketuhanan yang Maha Esa. sila kelima. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Berapa pasti hafal. Kedua. Persatuan Yeay. Ulang 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Sila ketiga. Persatuan Indonesia. Sila kedua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Sila keempat. Paling lancar. Apa ya nah? 5 kurang 3. 2. 3 kali 3. 9. 3 kali 6. Nah, kudo ya nah. Kudo ya nah. Udah Yona, yo berpikir masih 3 kali 6. 11. 11. Tadinya 11 ada nih. Kali 1 kan kuat. 3 kali 6, 18 tuh Ari. Ulang. 3 kali 7. 21. Bobo kejar kencah nak dininya. Nih. Nih, Dengan langsung. begini. Dengan begini, diserahkannya uang
senilai Rp5.000. Potong kita dulu. Ya, silakan duduk. Sekarang di mana tadi sini? Seket. Demetnya. Rago konden kene nang, konden kajian. Wajan bina. Dulu aja nih tanggal 15, tanggal 16, pertengahan bulan. Makanya ini do lebihan aja ide yang bitari kene go. Dan malu. Gaji, Sebenarnya masih banyak hadiah ya. wajan. Masih ada total 9 hadiah. Tiang sing mokbok nih ke Ratu Utara, Ratu Idadane. Semeton. Nggih. Karena gimana ya? Kita ikut memperingati Hari karya anjir. kan karya di suatu hari. Iya benar. Karya punika. Coba jelaskan dikit karya itu apa? Karya. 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 Caranya ini sebuah karya nih. Atah. Sing gitu kartu kar mobil. Ya tuh yes. Berarti Mobil yes. oh benar masih. Benar masih. Tani kamu. Apa belum? Kita ikut memperingati karya pemungkah. Apa kaden tuh tulisan banneran sap yang mesti. Nyi sok tahu gen nyi makanya sekena macam bukan. Karya ngentek linggih pemungkah ring pura dalam Kediri. Nggih. Ini banyak sekali semeton-semeton yang hadir di malam hari ini ikut mebalih unen-unen dan Riki. Nyen tuh. Panak menu lah kena. Panak menula. Nyen ada tuh raharep jak rahayu. Oming. Oming. Kena kenyar. Ah, love you too. Love you, Bu. Mau. Apa lanjut malu games nah? Siapa yang mau main games? Nyen tuh. Ada semah munyi gede sing. Tuh ya. Ada Erpin. Man Epin main nyen menggambal itu pin. Aduh. Keledeng cang malu adiana nah. Nyi gembo nyemak lul. Mbok kenyal cang nok melaip. Cang masih kang gede lu deh. Tiang mencari 3 kandidat anak-anak. Masih sama anak-anak karena Tiang lebih banyak berbagi kebahagiaan dengan anak-anak untuk hari ini. Kamu lagi. Ayo maju. Nanti. Iya aku pilih 3 dulu yang bisa jawab pertanyaan tercepat nanti aku kasih hadiah gitu. Ayo maju. Play. Tasnya jemak. Kenyal cang mula Nah jemak tasnya malu. Aing. Nah tuh hadiah ada lengah. Oh tasnya. Ya tasnya. Tasnya Jemak malu tuh. Nya kenyal cang masih. Aku mencari 3 orang tercepat. Hadiahnya lebih besar dari yang tadi. Tasnya kok nepang nge. Yuk cepat. Weh tasnya mau nggak? Mai apa mbak? Tasnya mai. Ini kita namanya mepedanan part 2 nggih. Kalau lame lanjut part 3. Nggih. Kita cek dulu hadiahnya. Aduh, kiap cang no. Ada. Dah. Gisang. Ini hadiah utamanya jani lu. Oh, ini ada utama nih. Ngoyong malu. Nih, Gisang. Bah. Oke. Hei, jangan nenek. Kita ada 3 hadiah. Yuk, cewek, cowok, adik kecil boleh maju ke depan. Siapa yang tercepat bisa jawab, saya kasih hadiah utama. Ayo. Mana? Orang lu apa challenge nih? Sini. Sini dia. Ayo sini nggak apa-apa. Cuma jawab soal aja. Sini. Cup. Ayo sini. Ning. Bahasa Inggris. Bang mama emang kunci jawaban enggak. Oke, dicari 2 lawan lagi. Ayo sini. Sini. Nah, main sangkolmen. Minus sege. Sangkol, Mbak. Kayak sangkolmen. Aduh. Bebas deh. Aduh. Lagi satu. Badah. Ini pemuda tua nih. Atau tuton sing. Lagi satu. Mau hadiah nggak? Nggak mau. Gimana? Ayo kita cari lawan lagi satu teman-teman. Oh itu. Ayo sini. Sini yang Adi kata Sentana, teman-teman ayo aja. sini. Nyentona, Yorin sini. Sini. Yuk jawab dulu soalnya. Bentar aja. Ayo.
Oke. Yeay, inilah dia pejantan-pejantan kita. Ya tepuk tangan dulu, tepuk tangan. Yeay. Oke. Waduh. Dari kecil ke besar. Oke. Kita wawancara dulu nggih. Tak kenal maka tak Sayang. Siapa namanya Adek? Dwi. Kelas berapa? Kelas 7. Pada kelas 7. Oke. Yang ini? Vidya. Kelas Vidya. berapa? 3. Kalau kamu? Yoga. Yoga. Kelas berapa? Kelas 4. Kelas 4. Oke, di sini ada 3, 4, dan 7. Berarti 3 tambah 4 jadinya 7. Oke, pertinyiinnya. Apaan tuh? Bantu. Pertinyi. Ini. Siapa cepat, dia dapat. Nih. Memperebutkan hadiah yang coklat dulu. Ngoyong. Nah, tuh, Bo. Bahasa Inggris. Aduh. Bahasa Inggris dari kita cari 3 poinnya. 3 poin. 3 poin tercepat kita akan kasih hadiah. Bahasa Inggris dari kupu-kupu adalah 1, 2, 3. 1, 2, 3. butterfly. Tepuk tangan dulu buat Vidya. Jadi cara ini Pertinyiin nomor 2. Duk. Bahasa Inggris dari kucing adalah nih dulu. 1. mulai terlihat jiwa kompetitif ya, oke? Saat ini poinnya 1, dan 0. Tapi tidak apa-apa Dwi, kamu tetap dapat hadiah karena kamu sudah mau maju. Anjay. Penentuan nih siapa juara 1. Duk. Nah, camang emang pertanyaan cepet deh. Nah, Cira. Mau ditanyain nggak? Ada yang ngale. Bahasa Balinya. Inggris. Nah, casi bisa. Nah. Bahasa Inggris. Nah. Aku ketawa. Ada. Ketawa aja. Bahasa Inggrisnya tikus. 1. Ya. Juara 1 diduduki oleh Vidya. Tepuk tangan. Penyerahannya pakai gong nih. 1, 2, 3. Mau foto. Bising nih, besik gen. Duh konyang Bang Vidya. Oh, nana besi ini kan. Juara 1 dimenangkan oleh Vidya. Selamat kepada Vidya. Oh, mau foto. Ini lagi mau foto sih. Oke. Ajak masih konyang. Oke. Ntar Tar lu. kok pangenah. Winnya sebenarnya moto nih. Oh, Iya, nah. tenang, Foto lu Gen. Dwi. Hei, yuk, senyum adik-adik. 1, 2, 3. Oke. Keren, Cang. Vidya boleh duduk dulu. Kita akan memperebutkan hadiah yang sama. Yuk. Karena kayaknya lebih ke matematika nih ke. Nah. Jadi Ah, tiang tuh. ganti. Dah, Oke, jangan, gas. jangan, Deh. Oke, gas. Tambah Oke, gas. 2 orang gas. Oke. 5 dikali 3. 1. Oke. Juara kedua dimenangkan oleh Dwi. Yeay. Boleh, amplop. Wah, amplop. Amplop. Praba nih. Ya, selamat untuk Dwi. Salam lu, salam. Iya. Mana memori naut nih. Iya. Yes. Silakan Bapak duduk. Kembali ke tempat duduk, Bapak. Anjay. Nah, juara terakhir. Nah, kamu juaranya adalah menginap di Setro Kajo. Bersama Mok Gek Rarung dan Mok Gek Rai. Engkennya. Sing. Adis sing. Busan Bo beli kentang. Bo, nah sing mahan berarti nah. Kok sia-sia Jawab dulu aja pertanyaanku gitu ya, sekali ya. Kapan Republik Indonesia merdeka tanggalnya? Kelas kudu ya nih. 4. Oh, kelas 4. Boh, benar nih namang. Tahun berapa Indonesia merdeka? 1940. Benar. Bener. Tepuk tangan. Dalam adek, Bang amplop. Duwak nih sujatin nah sulak belajar nah dunia mengkocok gen buat nena jadi bawa ke dagang kentang buat nena bye Kan ke dagang kentang. Wah jangan bisa iwut nih Kita masih Nubin. ini hadiah terakhir ya guys, paling besar.
cari 3 orang terpintar lagi. Ibu-ibu kone, nah ibu-ibu tadi. Apa Main kan? yoga kone. Lolet apa belinya lolet? Teh lolet kan sing. Teh lolet deng dat. Kado. Nah Banten takono. Banten, oke. Mok Dut, apa saja Banten pada caru di Nyepi? Kone Banten. Kenapa men ibu? Urut yang nak meli. Aduh. Apa mentakono nih? Ternyata Mok Dut meli sama nih ke sama ibunya Tiang. Iya. Soalnya Tiang nggak pernah bantuin. Oh kebetulan Nyai. yang mencanda kamu caru. Pesan caru di McDonald's, oke? Bang, nak saya pertanyaan. Kudo aja sate Kak Woe. Hei. Oke, do nak gitu nen Mok. Bahasa Inggris dari kursi. Chair. A chair. Hadiah pertama. Monto kan? Onden. Menyak ayo, maju oh. pasti man hadiah. 5 kali 5 ditambah 10. Selai tambah dasar 35. Selai, benar Yona? Bener. Ajan 5 kali 5. Otak jangan 500. Benar. Udah belok. Nih, Bense. lagi 1. Badah. Udah celap. Acin agam nih kan lo. Tas apa yang sering dipakai oleh ibu-ibu PKK? Kompek. Salah, kurang tepat. Yang tren gitu nah. Meh, apa aja ada tuh nah, ane misi angko M, Euro M tuh. Apa? Sabot tuh. Ulang, udah pertanyaan tuh. Sebutkan 3 komen viral. 3 kamen viral. Oh. Apa tuh kamen viral lo? Nah, makanya jawab lu. Enggak. Sebutkan 3 kriteria ibu-ibu PKK zaman sekarang. 1. Mau payas. 2, 2. Megang handphone. 3. Selfie. Adi aja kayak itu gak ibu-ibu nih. Tidak, Mok Dut, bukan itu yang aku pengen, Mok Dut, yang FYP tuh loh. Ini bongnya isi lipi melilit. Apa tuh? Kalau nyoda. Yang kedua, Tasnya tas apa? Tas branded. brandnya apa? Nah, tuh pesen awang. Ini tadi saya nyebut brand kata lu. Yang ketiga, Apa ya? Selfie? benar itu ibu-ibu? Salah, siapa bilang salah? Oh, TikTokan. Bisa Mbak Dot TikTokan? Kasih rejang renteng velocity dulu dong. Ais, tuikan maju. Meh, pertanyaan Ayo lo. coba velocity rejang renteng. Pura dalam kediri siap digoyang. Anjay. Mau ngalih sekomo. Tuh. Main lo. Ayo, Ken jemput ada. sana. Kalian tahu yang Jangan memalukan diri itu hanya saya, teman-teman saya tuh semua pada kayak gini. Kalau Ah ya. Meh. Yuk Bu. Ya, tepuk tangan dulu Mbak Ibu ya. Tepuk tangan. Meh tabik name. Aduh, tabik meh. Kita akan battle rejang renteng. Weh, serem Tepuk tangan banget. untuk Momang Queen. Bisa sih Pak, Ibu, rejang renteng. Mana sih yo? Yuk, ngigal malu. Rejang renteng. Velocity. Nong neng. Ah, Jangan mau kalah. makanya. Ayo yang nembok lo. Ayo.
Kalah. Semuanya hidangin mah. Nyong, nyeng. Oke, kita kasih hadiah dulu. Penyerahan hadiah kepada Modot Adi Jegek Ngelolet. Tepuk tangan semuanya. Kenapa pesan-pesannya? Bagi pemirsa, bagi yang melihat suami saya besok ke Catur Atmaja, jangan bilang ya. Istrinya malu-maluin. Ini pakai anak-anak di rumah ya Mbok ya. Ini untuk Mbok Mang. Terima kasih sudah menghibur. Tepuk tangan. Kasih Mbak. Masih ada 3 hadiah. Rancang Ci. Pernah lemu-lemu nih bangkian kalah cang bener Sing nawang. Sebenarnya nak yodot menggeser liku jak rai ini nawang. Oh, jangan-jangan buat nih. Yo boleh ngigol. Liku, bisa rai sih. Liku sih. Iya Pak. Tuh Pak cocok. Jani memperebutkan hadiah utama. Oh nih ada bensin. Ketelah. Ye, kuang benseno. Nah, dogen. Satu ini aja. Yang betul boleh pulang. Siapa yang mau jawab pertanyaan? Maju. Oh, gedeannya dia. Mang Ari. Sini Mang Ari. Sini. Dari tadi kamu pengen maju kan? Maju. Kalau tadi kamu lawanmu ibu-ibu itu loh. Dek to, Mai. Siapa? Ayo. Sini. Ayo sini. Adik-adik mau maju. Dapat hadiah loh. Maju sini. Ye, Vidya Bian, aduh, ternyata ibu dan anak kompetitif sekali. Ay. Ye, Bian Vidya maju no. Nenek. Engken janine hadiah cuma besek. Deren. Sini dulu Deren. Webe, ampuro hadiahnya cuma 2. Nah, mau nih gen mandu. Oke. Are you ready? Ready. Bilang. Are you ready? Ready. Are you ready? Sing ready. Saya gitu. Menyalawi gitu loh. Perkenalkan dulu, ini kan pemain baru nih. Siapa namanya? Kemang Hari. Umurnya berapa? Umurnya berapa? 10 tahun. Sekolah di mana? Siapa nama gurunya? Bu Luciana. Oh, ini tuh. Bu Luciana. Oke. Materi apa yang paling kalian suka? Bahasa Inggris kamu? Ajak PJOK. Matematika kalau gitu soalnya. Kita cari 3 poin, oke? Mang Ari siap? Kalah. Siap? Vidya siap? Oke. Pertanyaan yang pertama. 1. 6 bagi 3. 1, Saya Inggris, 2, 3, Kudo ya nah. 4. Betul! 1 poin. 1 poin. Pertanyaan kedua. 5. 4 ditambah 2. 1. Wah, Hari. 2 poin. Jangan menyerah. Bang Hari. Jadi bahasa Inggris nah. Bodoh. Nah, bahasa Bali ya gitu. Bahasa Bali ya. Panak kambing, madan, memedi. Ada panak kambing tuh memedi mah memeri. Anak Keket sebenarnya ada 2 nih. Panak kambing, madan, wiwi. Tuh nih bener. Panak celeng, madan. Kucit. Ada nyini masaud. Panak gajah, madan, tuni. Orang Pertanyaan. Panak meong, tai. Bang nih gitu engal. Pertanyaan ketiga ya. Keempat. Ketiga. Iya ada yang keempat. Keempat. Penentuan nih. 8 ditambah 2. 10. 2 sama. Satu banding 2. 2 banding 2. Ya mau bener ya Taisan. Iya kan cacing ada takon. Yo ada takon. Eh. Maaf ya Vidya.
2-1. Pertanyaan selanjutnya. 9 ditambah 1. 10. Masih bareng, oke. Belum. 2. Penentuan lagi 1. Si perangkat-perangkat kena. Pancasila. Kena kengkentol. Maiten bareng kuis pa yo. Sila pertama dari Pancasila. Ketua Esa. Ya si bareng. Tepuk tangan dulu buat Vidya. 3 nih, Bo. Bo. Vidya Jadi terakhir pemenangnya menang. adalah Vidya. Yeay. Bentar lu. Foto dulu. Oh, ini. Bang lu. Yeay. Belok kiri. Doanya mengkocok, nah. Oke. Dulu. Silakan Bapak kembali ke tempat duduk Kembali. masing-masing. Silakan Ibu. Bo, Bu telah hadiah canggih. Dia jangan sih. Iya, siapa itu nyong? Aing, Bo. Oh, nah. Inget tugas raga. Sebenarnya Niko, yang berdua di sini untuk meramaikan Acara Mekarya Ring Pura dalam Kediri Sadeng. untuk mengapresiasi panitia-panitia yang sudah menjalankan acara. Boleh tepuk tangannya dulu buat bapak-bapak, ibu-ibu panitia. Tidak, selain itu untuk pemuda dan pemudi dedikasinya selama 1 bulan ini. Tepuk tangan juga untuk anak-anak yang sudah berani tampil di sini, menampilkan yang terbaik. Semoga dengan adanya acara seperti ini kita bisa lebih banyak berkenalan. Apa sih Bien? Awet Ya, nonton. gitu lah. Bo lemeng nih. Melestarikan budaya. Yuk kita Melestarikan lanjut budaya. aja ke tugas kita. Apa aja tugas raga? Pak, Mi, Pak. Langsung ya, Bo. Nangkil, bitari, ulit. Ini mirip Bo, ngwe-ngwe deh yang bitari di tengah. Can ini nih. Tari, durus-durus mada ratu, duaning ide saya maskara di pati sampun nunggang acara. Weh, enggak dek. Kalau nih. Itu cara tuh yang bitari. Mari Melam-melam enggak? Cek. Ira walu nateng dira. Sampun wos ngerangsuk Raja Busana. Dadieu ana wong ngelau aneng paseban. Ratu yang bitari durus-durus medal ratu titiang sareng kali sampun nih ke saya ga ratu ring bajing ratu durus-durus memargi ratu. Si guru
sekan mo. Ojak merinding bener. Paliwaran insun. Ayah ratu yang ditari. Risa pemedali rawalu nateng dirah. Kadi apa katong dento paliwara. Mo, jangan dijawab nah. Ratu yang bitari, risi pemedalan ratu ne, rasa-rasa kasur yang baskara dipatia ratu. Paliwara. Ayah ratu yang bitari. Ayo kita muji paliwara. Woi jadi tiang ajum yang bitari nak sesungguhnya mulo yang bitari aja keren aja. Aduh. Keren. Titiang sedemen saja nih Kak Ratu. Dole mau wibawa itu mo. Wibawa lu. Sing peleh ale guru ne mo. Apa benar pilihan kamu nih? Paliwara. Ayah Ratu yang bitari. Merene paliwara. Apa nih Kang ngerende Pak Ratu? Mai. Oh, Rago nak sing ngerti bahasa Bali, ampura nih Kak Ratu. Tapi nih keratu. Nak ngudiang nyi kali jani warorin nyi gelam medal. Terlalu asik tadi bersama Pidia bermain. Coba aja ratu bareng tuh nih ratu. Man, Ratu pes mangkali. Nak ngudiang nyi tuh nih jeng telah PKK sambat nyi. Ye, tuh nak emen Pidia dong, ale peso dini. Tuh. Cek. Latihan gelah lemah, jani gelah ngigel lemah. Iya maaf nak Ratu. Lanjut Ratu. Paliwara. Iya Ratu yang mitari. Mangke mami bipraya lila cita aneng paseban. Ainggia Ratu. Terus Ratu memargia Ratu. Titiang sareng kali nikah sareng nyarengin Ratu. Yang samangkane ngadek. Ainggia Ratu yang mitari. Terus memargia Ratu. Mau wibawa Ratu mo. Jangan mau bawa lu. Ini jangan merinding asalnya. Sing peleh ngale guru kan mo. Saya beli Nemo rekomendasi nomor 1 tahu lagi. Top review mo. Top review. Ah. Ngigal mo. Paliwara. Iya Ratu yang mitari. Ayo kita mana? Ngiring Ratu. Sekan ngigal mo. Pandangan yang mitari. Sekan dengkleng pada semua engker aja cara yang mitari. Kene lu. Edeng wibawat purit ring yang mitari mo. Sekan ikel yang ngoyong malu. Nek. Dua telo. Bisa cak. Benang ikel. Sekan nih banyi ngagem lu. Edeng lima mo.
dulu Jani Nengkleng. Teman-teman hati ngiring yang diterima. Teman lu. Yan kene jek terus yang hanya ada yang diterima. Benahi banyak juga lu. Paliwareng. Aige ratu yang diterima. Ayo kita mana Paliwareng. Aige ratu terus memarti. Syago mo. Benahi banyak ada tongos lu. Paliwareng. Nika ratu. Payah segelah Paliwareng. Angop di tiang ratu. Terus memargi ratu. Gigel sekarang mo. Benahi banyak juga lu. Gala cita mo. Sekan-sekanan nyigal mo. Jani ragong kali ya dua. Kena banyak juga lu. Menyengkene serius sasane ratu yang mitari lu. Sing ngidang nih main-main seperti biasa mo asane cek bedbut yang bitari ini ke. Pramen sedih tepuk yang lu. Aduh cecah kena yang. Paliwareng. Insun. Aige ratu yang ditari. Lengira waluna teng dirari kaya mangki. Durus ratu napi nih kepikayon ratu ne durus mang detik yang sareng kali sauning ratu. Dan sepiret wasing sun. Apaan anakku diaratna manggali kewangsolakan oleh Prabu Kediri Raja. Mo ternyata benar isu diaratno mengali kewalian oleh Prabu Kediri Raja nih mo. Senyalah masih kene. Aduh keketu digumi aja nih. Ratu yang bitari. Napi nih ke sepatutnya raga sareng kalih yang dilakukan ratu. Paliwareng. Aige ratu yang bitari.
Jani tugas gelah pariwara ngai gerubuk di Kediri Raja. Di ngomong ngai jagat Kediri rajone gerubuk. Oh nek gitu. Aing ratu. Ya ning sapuni kepi kayuni ratu. Titiang sareng sakali jagi pacang ngiring di ide saya sinuhun. Pariwara Napi nih ratu. Iya bitari. mangke mami bipraya nangkel mari ngayang di sinuhun betul. Aing ratu yen sapunika titiang sareng kalih ngiringan aratu nuna sering yang sinuhun ratu. Yan samangkane ngadeg begitu. Mo Enggak. aing ratu yang dari bangun mo jani nangkil ring yang sinuhun mo. Wanan diu. Sareng jadua mo jani nangkil ring yang sinuhun mo. Jani mau tugas raga sebenarnya loh. Lan mo. Yan kene serius malu nih mo. Neng aurane loh ho. Gisyang bol mo. Dimanyi ke Aduh serius. Yang sinuhun. Kayaknya Ira waluna teng dirah pedek tangke. Bipraya minto sih. Lamakan yang ngaweruk jagat Kediri Raja. Wow, kerengo dan iro yang durgo. Anak kita waluna teng dira. Apa marmitan yo kita datang ngajak yang durgo ri kaya mangki. Mangke yang durgo beda tidun aneng paceban. Sukro yang sinuhun. Aingge haratu yang betari. Ira waluna teng dira. Angaturakeun suksema yang betari.
Paliwara Dinsun. Aing ge ratu yang bitari. Mangke panugeran yang sinuhun sampun manjing reng awak. Aing ge ratu. Pomo kita ngararah sisianku bersama. Aing ge ratu yang bitari. Durus-durus ratu melingge reng puya. Banggian titiang sareng kalih ngererah si syadruwene. Wanan dia. Rares-rares memargia ratu. Melo, Engken mo ketonya tugas saya bangga ya iratu yang bitari. ngererah si syadruwene jadi mo. Hal. Gwen malum adi mo. Nah, engal. Nah, lo adik-adik mau jam kajang. Gebras ibanyi lo. Pesaun nih. Antiang adi-adi mo. Nah, nih, maru adin cang lo. Gebras ibalo. Aliang ibanyi tongos sama kejang lo. Ratu yang bitari durus madal ratu. Nika si syadruwene sampun nika ratu. Durus madal ratu. Si guru. Durus memargia ratu. Ratu yang bitari. Niki konya sisian ratu mau kesenamian. Paliwara. Aing ge ratu yang bitari. Ciri galungan kuningan paliwara. Napi nika ratu. Ngelawang. Bunga mitir lagi di sini. Bunga mitir kan misi nika. Oh, misi ini kamu ngejepun ratu. Niki. Ngenda nika aden di tiang ratu. Ada ne berak, ada ne moko. Oh, kedo nyen panja ida ratu. Ne kene nyen jadi kelajak ngayah ring-riang bitari. Nesing ten bangin nasi. Sing nak sampun bang di tiang nasi nak iyo memilih dia ratu. Nah, sampun pada nika gisine. Aja meren lo. Nalo. Duh, nana sisianku bersama. Lendi gandi kuyang wek sirsa misa wadana. Mangke mami bibrayang aweruk jagat kediri raja. Denga pikayo ni ratu Kadiang pun apa tak kita tinut kelawan ibu. Lo adi mojak mengkejang. Jani ilo aja mbok ngayah ring yang bitari. Ngai jagat kediri rajone pang penyanggaenan gerubuk ditu. Tinut dadi apa ilo bisa edeng kewisayani lo Jani?
Yan kene siap ngayah reng yang bitaril lo. Saun nih. Man kene demen aten wa jani lo. Durus masalah lo, edeng tadi apa lo bisa? Ada besti ya mak, celuluk. Ada naden sana lo. Oh, Durus masalah besti. Edeng kau bisa nih jam kejang lo. Ya, ini lo kengkeng nih. Ini marah teko benar banding ada tongos. Edengan caling renggah hatu lo. Benar-benar ibani macam mantra lo. Edeng mah pone pelajar nih sama ini. Tadi apa lo bisa edeng kau bisa yani lo. Benar ibani ada tongos. Oh, nanti ngajak ngandang nih. Benar ibani ada tongos lo. Edeng kau sakti ada lo. Donya ngai mbok lo. Supoling ceni ilo melajah sarang mbok edeng. Apa ya pelajarnya selama ini Jani, boy edeng ibani lo. Benar-benar ibani ada tongos lo. Kita lihat manca warna lihat irang lihat bara. Nah kita boleh. Mai lihat. Paparang kawan sira waluna teng dira. Bipraya ngaweruk jagat kediri raja. Dingo nyendo pe kayo ni ratu nih. Ingat tongos nih jam kejang lo. Ingat tongos masing-masing lo. Leng sentro gando mayu, leng pemun, leng sentro bebajangan. Aneh ke puskesmas. Ale tongos seperti ini lo. Do ensap jak tugas masing-masing. Edeng kau wisayani lo. Benar-benar ibani macam mantro lo. Pasing beli ini berubah. Keto benar lo. Lan bareng ikal mo. Bareng ibani ale tongos lo. Nenek cang ajak celuluk adini. Besti cang ne. Nenek aja benar ibani ada tongos. Edeng layah dulu. Edeng kuwi sayang lo. Gae jagat kediri. Jadi banyak pangai gerubuk. Ada keles celana nenek. Lenggal man panilanya itu yang bisari kene bo. Basenggal bakat gue nih mo. Onden kone onden. Ne bareng ya malu ne. Nah kadung oren jang bo getep go. Sekan dengkleng lo. Bangkes. Anggon caling renggah dulu. Ngigel mo. Aduh tiang terhimpit ini.
Edeng iklan lo lembung. Men kene nak demen mbok lo. Edeng kewisayaan lo. Tapi apa lo bisa dijai lo man. Itu ya nih lo. Naik kerupuk. Anggo kewisayaan lo. Lan bergegas lo. Edeng kewisayaan lo. Jani jagat Kediri rajone kerja di gerubuk. Kau banyak. Edeng caling renggah tuh lo. Keto lo. Ale tongos lo. Ale tongos masing-masing lo. Ingat tugasnya ini Jakonyang lo. Edeng kewisayaan lo. Mo, yan kene susul yani adi-adi mo. Jake yang kene mau berjalan kena hidup betari lo. Singger, boleh dende jangan. Sampun suruh sang yang surya. Binaweng luwe. Gepokan
Ne bom ulian melen, beten barak medur selemen. Selemen, selam. Adanya perbedaan nengai matos limput. Lanjut. Aduh. Tangan lu jak Prabowo duwe. Bojak glong bulan mayayah yang di purongan ti jani lu semangat. Bangke do mero. Bok kenyal yang dunia kamal. Nah, wian gitu jadi pungut ngopok. Pak. Ada masalah? Oh, aman. Limo subuh. Nenyuleng subuh nganggo bibe. Tingali. Cak. Ti. Bangke do mero. Cak. Keras dek. Ti. Tukang gempur lo gitu kan kayak itu. Oh jadi saling dudeng bajak timpal. Wih. Melah depan barongnya Gus. Aman. Wih, pedampiak nih jani pok nu kene aja ngejak. Buktiang jani semangat ragong nyala niat nyoreng pura dalam kediri. Wih. Leng hijau cuma si malu nih. Ngejak nih. Cak. Wih, celemon nih. Wih. Nih joh nggak lupa. Cak. Wah, dobian soalnya itu. Cak meredang nyeret. Yang mesriut. Nah, Prabowo kan aneh aja. Cuk. Ancu. Sek. Kresek. Hei. Wih, kasal boman saling walek pernah demen adena. Hihi. Oh, mulai bo. Mai maju skop sek mai. Ne bo muktiang wih. Kasal bo nyidang saling walek. Itu berarti berteman baik sedo. Artinya jang jani dini banding walek ci jauhnyang berteman jak jang. Apalagi jang sampai walek ci jauhnyang sampai sakit hati melaip ke pelagong entung ibu itu pih pangkit do merem caneman. Aduh. Panten pok melincer. Wih, tumen man, mesolah kalangnya sampai oman karpet. Wih, dapen kenyal, harus tuh madan ke puro.
Om Swastiastu sebeton sareng sami. Si Rojo tan nyaut madak pang nanjong di dangsah tiap hari. Ulang. Om Swastiastu. Wih, paling semangat Gus. Leng aja Gus. Wih, jelemo nih. Leng ijo. Leng kangin. Kedek ya. Terus bobo Gus. Beli nak kene masih akan jadi Gus. Cuma beli nganti jani num se kene gitu. Wih. Ini liang nih mayayah ini. Dadi para ngiring sepamargen Ida Sang Prabu Erlangyo. Ida nih mau para paling agung, paling sakti, paling sugih, paling mengenapa? Kayang sekan gambel, klong sering lah pro dalam keripih. Mantap. Jani di muka mengganti kuri mengganti di muka. Oh nenek cenik nenek langsung ke muka ben. Kejengit pok Gus. Kejengit. Ye, gigi jo. Nek dini mayayah nak sengin pedidi ngelah hadi tut kartalopih hayang males tut. Didian beli mekuah di bungudut. Sulengar ijo. Pak, ijo ada kalimi pak. Necang udut. Cek. Pulas sound system di tengah dudut. Cek. Bobo, beli. Puswang banci dut. Didian beli mayayah ini. Engke beli. Ye. Yen dadi pergino tu nak ado pilah dut. Megendeng, penabuh, cingigel, pesu neci pesu. Cara apa ci pesu? Iya beli san ngoren cang pesu. Yen bo ngoren pesu ado pilah dut. Megendeng ci. Indonesia Raya, Masaud kambal jak ci majalan hormat gitu modelnya. Oh, gitu. Hormat tuh bagian dari tarian. Nah berarti cang ulang nih oh. Ulang. Nah. Ulang cang gitu beli. Jen gedeng deh dut. Nu gitu dut. Ogoh tuh beli ogoh. Ini mesti nyelak bibeh tuh beli. Oh. Elak unggul. Apa ada nih beli? Elak unggul. Elak unggul gitu. Oh. Apa nih unggul? Lah. Kasal bobang nu gitu. Penabuh paling si malu gede dut. Gede ya beli? Oh, nenek di muka cara kungkang siwo dut. Nyendo beli nyendo. Nih, kungkang di muka siwo duri jelek deh siwo lumut dut. Basmet di kailas dut. Misi kene berarti misi raragahang berarti oh. Nen malu dut, celedak malu dut. Linong dut. Linong gambar di limana dut. Wih, hebat. Melo wayah penabuh dut. Cang manikel ngai mesti saya beli. Apa gaji dut? Boko beli. Puh. Boko. Oh, boko kayak cang. Ben pidan jok cinyak matado di gidat ci elopiu mekampet. Beli nanggong makan ci 6 bulan dut. Peh, yang di nasang seng cang gewari beli. Pokoknya 6 bulan beli mandi nanggong. Nyenawang wah bulan umur cikan kejap beli nanggong sing dut. Peh, ngemadak dan beli itu jelek saja kenian beli no. Doa beli yo. Sing ngemadak dut. Bagian dari persahabatan dut. Ngemayang cinasi kan tapi pang bedik gitu. Peh, pekel adane beli itu. Sing ikhlas, tulus ikhlas beli itu beli. Dut. Pesuai banci didian beli cara gulok dini. Nah beli. Cang kado. Kede dek dini no, ajak koordinasi jak kene tukang kamera. Dut. Engken. Tekapkan sandal kameranya dut. Nah jadi besu beli. Penabuh apa siap dah beli? Sing adose siap di penabuh cingai-ngai kan. Aing sayago maksud cang sayago. Oh sayago supo yang siap sing ado julit ado dut. Nah jani cang kene beli ngebles beli. Jen geneng dek. Nah. Prihan teman. Tuni beli gambal kerosok bang, ci gambal manis banget dut.
Dap bandut wijil dap bandut. Darmo merenang sarang Pangkedo marodot. kene beli yen kene cerita nih po beli oh Kene dot. enggal kiap jang bian beli Kaci biyen kiat cimro bangun. tule nak sekan gambale pojok manis beli jak pih kledu kita beli Maklum dot. Tukang kledok kapah ngledok dot. baru Jen yo beli Neo kelepus. Hijona kali kumis bedik ke dodot. Weh beli cara kumis lele ada bawa cang lagi di beli Seng lele dot. apa Telak telak karo pas dot weh jani sing ngidang yo nahan pasti kedek janina. So, woi. Isi ber. Gitu dek. Pak. Oma adek ya pak, kepeden cang ide dek lah. Pantas kelewol yang dunia dot. Gitu. Dong nyepel kayak bintang lah nih peden pade sonyang dot. Bener sing man yang apa leng dunia. Coba jelek nih penabuh rago. Aku Haji Marwana duri baka dot. Bener dot. Wih dot. Ingken. Terkejut beli dot. Apa beli? Kadean cangcing aja kurang dua wih. Pengabeh cang beli. Wayah pengabeh dot. Wayah pengabeh cang. Yang kelas pelilan pengabeh beli dot. Apa pengabeh beli ya? Tonyo, gamang, memedi gitu dot. Terkandung jeneng. Oh jeneng beli jelek berarti kencang oh. Seng jelek, cuma agak soleh. Makanya pengabeh beli tonyo, memedi, soro-soro do dot. Beli. Aneh malun doang do beli. Apaan lu dot? Minum nih. Hah? Minum nih lu. Minum nih. Memenang. Nah, pesu, tuan banjir dot. Kencang medek po yo, sengidang kene iga lo. Gas deh pak. Stop. Semangat mana? Oh. Melah ulong jadi dot. Tuni beli bos sangler itu. Beli. Ya, kakek dot. Yen kedo beli enggak sakit bong cang beli. Melincar cang ale beli. Cina melincar awak, melincar seng bos sakit dot. Weo cara beli. Seng akan melincar bong. Kewah cang kedo beli. Nah jalan-jalan dot. Pas kelat beli di ini dot. Kelat beli. Nah cang maju nah. Dot maju, beli duri. Ya enggak teko gripnya dot. Wih, ini madan tarian menyelam dot. Poyo kayak gitu. Wih, ada teman beli lah don. Beli po. Beli yang ini.
kedang-kedang. Si mesti nyuwun tabuh ngawak gitu. Enak gitu bisa jang Bli. Yang tinggal terus Dut. Nih, mengganti kendang kan Dut. Geng tuh. Nang ayah. Cerah, Jangan cerah. Lanjut. Masa nak mengamal nasi. Nasi dong, nak kurang. Seng Dut, seng dadi nak juang kelah anak Dut. Nih Bli, iya nih. Kene ya nih Dut. Keng Bli. Cetek merimut ya nih. Apa? Cetek merimut. Ben pidan jo yodot bah pang. Tuh. Kijo. Nen malu nen tegol kuri tegol. Nen malu nen tegol kuri tegol. Mengamal lu ben pok mengamal. Weh. Len nasi nak bo jemak ci. Bien sing bang cingin jah Dut. Nene, duwe dah kon, ngambal apa bisa? Pak, ngambal apa bisa Pak? Kerauh hong. Perakat kerauh kan bisa harus. Nah, bang malu kena Dut. Bang lu kayak bintang beredar itu Dut. Nah, edar malu kayak bintang nah. Jangan lu kenang Pak, jangan lu kenang, aman. Makelu nih Pak, makelu. Oh. Makelu. Oyong kan. Bro yudo Pak. Yes, sing mesti. Baris gede Pak, baris gede. Sekan, baris gede. Ingal. Biar nak orange Dut. Iya, mumpung man ngayah baris gede kesel Bli. Karena terakhir ini Dut, bena bulan pidong dino Robin. Oh, baris gede pokoknya, baris gedenya. Nya. Coba masa anak memunyi kokwan. Ayo sana makin carulen suryo muka. Sana makto celeng penyambar lurus makin lurus. Puput. Bo cukup menurut. Ini hidup beroko ini hidup bekanggur deh. Bo benar pilah itu bo benar. Pernah boh ling jenik remaja tua. Ada semuanya ada. Oh kan bawa mulai bangun ke kamar mandi ya nih. Ya teko apa bapak dari tengah tuh ngal-ngal dik tumedar kelaling mudu nih. Ane kumis tuh. Oh tuh bo. Dut, engkem Bli. Kene rame ne panja takon malu Dut. Apa takon cang Bli? Bol wong bayone ja onyang ci len teko siduri sinawang unduk ci jolen tu ni. Iya cang nak kepupung tu ni Bli. Wah, kene bocang pulas di sani kalau seketika bangun cak kepupung cang. Coba pleh cisek Dut. Tuh jelek cisek. Adit orang beli jelek. Masa anak nangun karyo leng semang ke petang na onyang di puro Cipulas cuma. Iya nak makaryo nih. Wah. Bulan pitong di nona ciki jodot. Cang makae beli. Wah. Nak kan dibanding utang kae ulian liatnyo. Citilah makae gitu. Aw. Wah. Liber cang sing man. Tunjal dong osim kae Dut. Sing bani cang beli penjara cangnya. Penjara tunjal. Sing idang. Salah tuh coret yang salah. Coret Coret. Mone ramene karyo beli leng tuni paling nih Dut. Apa paling beli? Bates beli sing depok beli Dut. Ih. Wih. Hebat beli no. Iya. Apa nih? Dut. Apa tuh beli? Bikol. Iya bates beli leng ternyata no. sakit lah nih.
Dong nela naleh beli leng tuni dot. Wih, kene pedampiak panjaknya dot megadang. Tengai ngai mekene gitu. Wih, nene nangun niatnya di puro dalam Kediri dot. Wih, karyo gede berarti nih beliau. Gede saja dot, leman-lemannya. Lemane gede-gede we. Oh. Alih yo nek gede-gede bagian 4 ado, nek paling gede ado. Oh. Gede kenahne ado corone metadone dot. Awak cenik tatu apa? Lumut di situ beli. Lumut. Tuh kadang beli tu ni di kukang siwo kadang nak di Kailas. Lumut kan di situ. Kukang siwo tu ni ngang lumut itu. Bahagia aja beli nyidang nepuk karyo dot. Karyo Pedudusan Agung. Tawur Agung. Pemungkah gitu nepuk. Pemungkah. Titi mamah. Jayo-jayo Bak pokoknya dot. Ne madan Karyo Agung ne boyo dot. Nen malu beli. Karyo Agung tuh kan. Bak orang beli san. Bak. Beli berarti leng awal milu ne gitu. Leng awal. Leng dingro puro beli ada hidup dot. Oh hidup. Cang ijo kes beli. Pulas. Cang pulas. Makanya cisi naweng. Oh gitu. Leng si malu to puro to benin dot. Benina malu. Mageser ngai periangi dopang kadilingah. Ditepuk cang tetap comone kan puro beli. Karena cising ten ke puro. Si nepuk pidan jani itu nak patuh tongosnya cuma yo megeser-geser yang tuh. Pangliu tongos semahyang. Oke, itu beli. Di supane pragat melas pas. Oh, melas pas. Oh, cang ingat melas pas. Ada situ? Ada. Oh, kan cimaleng nasi itu. Sing ges cang mau topeng tuh. Beli kan mau topeng sudah cang. Jantut. Ingat cang. Ingat uang ada wifi nganti jani nu ada wifi di Banjar tuh. Di Peronen. Mani jangan ngamprah wifi-nya. Ngamprah wifi ini tuh. Mapan mbak aja kene po. Pak Wakil. Wes saja udah tuh. Oh, ide kan wifi. Berkat murdaning jagat badong nih rego nyidang kene sih tuh. Bener beli. Tawang beli kuda mau kene yo. Mau apa? Punya? Oh. Kuda ada. Cang mau takon ya beli. Bak. Besok karung kan ember kan keblek tuh. Wih, hebat berarti yo. Yang beli nepuk pesto yang kan yuk cara cicing nepuk tai gede beli tuh. Leng hijot lah nih gitu model tuh. Di subuh peragat puro tuh ada di madan melas pas. Bener, tuh beli. Melas pas. Di subuh melas pas. Wih, bobak pesto tuh. Metaki-taki jadi kan margiang yat nyone. Si malu apa nih jemaah kayak itu? Apa jemaah kayak si malu beli? Ngai panitia si malu. Ngai panitia. Purwantako Karyo. Nih jani ini pih sukses. Sukses. Cara kene beli nawang nak ngudiang makebat tahun terus sing nawang sado nak nawang. Tapi menjalan gitu. Di subuh melas pas meresikano. Nyuciang periang ido. Apa beli? Wat meresikano Tawur Agung. Tawur Agung? Oh nek soroh-soroh nek kene itu. Banten gede do. Auto Tawur Agung tuh caru paling utama tuh di yang di puro tuh paling utama caru tuh gitu tuh. So tawur nak udiang beli? Wot tawur tuh ada pepado Karyo. Sino mang pepado? Pepado. Sing apa do beli apa do? Tuh wadot nih rago dari manusia, rago nyalan apa benah negai. Jadi kayak yang beburon man kayak tuh. Kayak yang buron beli? Beburon biasanya beburon tuh lekat hidup tanpa amah kayak gitu. Oh. Nih beburon ini yang nggo di diatnya tuh. Ada kebo. Apa beli? Kebo. Ada kambing. Bien? Ada Pak Nyu. Apa Pak Nyu tuh? Nyu. Penyu gitu. Penyu. Oh, penyu. Ada bebek, ada kucing. Tuh malu mau pokarin. Berarti soroh buruan kok nyang li? Soroh buruan tuh kalau mematiang anggo tawur, anggo pucak Karyo. Oh. Matanem di periang ido itu hidup nekel dari manusia luwung ken rago gitu tuh. Hebat berarti ya beliau. Itu sukseman itu menurut beli. Oh, baru menurut beli tuh. Oh iya menurut aduh Prano bisa melihat. Oke tuh. Karena beli munto ke naweng. Nyen naweng nyen sama tona do. Naweng neseka nampurong yang nak munto ya yang naweng yang munto. Benar. Kene saya beli cang matakon dek. Mapan beli orang beli apa san bates beli sing genah po. Oh bates beli sing genah. Beli selama karyone pangkudoman ngaya. Wih, buat tut. Leng si malu beli ngayah nunas.
Nunas tuh pakaian dari ngayahnya Dut. Cang bisa kita beli. Mun kencan maksud Dut? Maksud Cang karena makaryo gede nih. Oh. Beli ngayah nih tuh sing jenunes nih beli. Modelnya caro apa kebiasaan beli Mas Anti. Ngigal apa megamel gitu maksud Cang. Konyeng subuh bakat beli Dut. Mas Santi subuh, megamel subuh, ngatur wali subuh, besek kan beli onen-onen Dut. Apa beli? Tadi watang. Beli dot tadi watang nih. Aw. Sekan. Sing. Jejah beli Dut. Jejah bisa beli jejah. Bisa. Wih, lemah beli. Petang nih biar orang ci lemah tuh. Wat tawaragong tuh ada apa biar tawang ci Dut? Apa beli? Ada nih madan nyenu. Nyenu. Cang nyenu sing nawang nyelak baru sing nawang. Wah. Ci sakit buang ci jumah apa ci kepura Dut? Sing nak nyelak tuh nak sing ke kotor aku beli. Nyelak mah genep Cang bisa. Apa yang bisa celak ci Dut? Remote bisa celak Cang. Sajo tuh. Oh. Bel bercelak bisa kah? Celak. Ada nih madan nyenu tuh. Tuh di tengah nih tuh ada nak ngigel-ngigel tuh. Ada warna barak, ada warna selam. Ngabo palo bungkah, palo gantung. Wih, kesinuk tuh Cang man milu. Milu ci Dut? Milu. Warna apa ci Dut? Warna kuning. Tai. Sing warna kuning. Tai. Sing warna kuning. Kau warna kuning, kau dong situ gitu. Bentarane sang kene Mahadewa. Mahadewa, apa kan apa ci Dut? Palo bungkah palo gantung. Palo bungkah tuh neng kan? Palo bungkah ane metanem. Palo gantung? Ane menggantung. Contohnya? Nyungkul. Sing. Nyu. Bien. Nangko. Nao. Yang orang pas tonton beli nak milu sih Dut? Milu beli. Beli dari Nepoleng. Wih. Cara balian beli doh. Balian sakti beli Dut. Misi beli orang cuimpet gitu. Kena kan gitu. Wih. Ida dalam sido karyo aja. Walek beli Dut. Walek aku dia beli. Ne jelmo apa bedawang liwat nih gitu. Wih. Yen orang gedek nak nyalain yatnyo gitu Dut. Bener, sing tadi pedeh-pedeh gitu. Sing tadi pedeh, biar goengken harus liang jadi ini. Bener do beli. Wud nyenu, ado parikramo nyagaro gunung. Wih, nyagaro gunung? Nyagaro gunung, ke segaro ke gunung. Artinya wud ke segaro, misi ke gunung gitu Dut. Artinya ido betaro melali gitu. Melali, cara rago meliang-liang Dut. Oh, modelnya yo ke pasir malu, manyos di pasir betaro gitu. Bawa kedas, melali ke gunung. Melali ke gunung, ale dingin-dingin. Ale dingin-dingin. Di bo mulehe, nunas gitu Dut, dudone Dut. Paling utama tuh nunas. Di karyo tuh pokoknya paling utama nunas. Yen Cang selama karyone kan pusan misi megawe kan beliau. Petang-petang nih Cang nak man saya nengok ke pura beli. Apa lo ciptang ke pura? Pura nengok Cang. Nu pura dini? Nu. Misi nunas deh. Kan pasti nunas deh utama. Bener. Jadi kena Dut? Ken. Pangsing rago yang menggenap kat ramang nak nunas cicik perkat nunas kan. Rago jak dah dua dini dari para ngiring sepemargen ida Prabu Sang Prabu Air Langgo. Pangsing rerep kewibawaan ida Dut. Bener. Wud jani rago mecano, walek ning, walek tu. Jani tangkil jani Dut. Nen malu beli, tukang kendang sing main nen beli, sing idang nangkil nen beli. Wih. Oh. Yap penabuh Dut. Majeng ring tukang kendang niki nggih. Durus mangken ke kalang nggih. Tiang ke nangkil lang Ratu Dewagong niki yen kene sing idang nangkil tiang. Durus. Budi beli kemo gamel kerauh kan beli bisa sih Dut. Batak Cang bisa ngendang, saya enggak mengendang beli. Pak Dadat plak nyet monyet yang nu gitu enggal beli bisa Dut. Engken ya Pak, lanjut. Ngidang pedijan Pak, ngidang. Pasti ngidang. Siwo. Oh. Kungkang siwo ngudiang bisa Dut. Bisa. Arus. Jadi tangkil beli jalan. Tangkil jadi jalan jadi Dut. Oh. Ada yang jalan li. Mekebiah pemusuhan di Prabu Dut. Wih sajan beli jak metatah. Carojani. Carojani. Petene misi kuning-kuning. Yen di Gerio Dut Thomas.
Yang cuma situ tai kulo. Si. Kita perbedaan anak suge aja anak sing ado. Benak sing ado orang beli. Ya na bedik kecil sing na sing ado. Tangkil beli. Nuna sugro titiang ratu duaning sampun kalah durus medal ratu. Ya Ningeh Dot. punya Preng bumbang moni kehanginan dot Ken beli. Ritat kalau ida mau wacan ojek sekadi sunari yang pohang angin suara ridonya dot Sajan do beli. reng apaan Ken beli. Ulo cak mau wibawa ida dot sekadi pernikahan ida donyen ragon sap ken mapunio sing ada dot ragon dari wong lah harus membantu sing ado gitu nyen dot Benar saja do beli. ayo nggih lantur ratu Beli. Walaupun bedek mepunyo nak gede sukseman itu nya beli. Artene kasal bedik ado sukseman itu gede dot kita dot timal balik itu gede sing ada dot Benar do beli. ayo nggih durus ratu Terusan hidup Akhirnya durus malih ratu. badan Beli. ken dot Sekali baos ratu doagung. Yen wo beno nimu batun bingin. Cepo pasti tidak bingin. Mentek beli. yen carok lemah nih dot Ken beli. yen bo ragonan nem kebaikan do pasti gede rau serago sing ada dot Benar saja do beli. Akhirnya durus malih ratu.
bingin tuh nak cenik saja yang beli. Laman semut kedai beli. Batun bingin tuh cenik laman semut tuh. Benar tuh beli. Kete dah dintek nasi tuh. Benar. Tuh bocor orang beli tuh nih tuh. Apa orang beli? Cenik saja kau berbuat baik. Oh nyangkel baik teko jarak kau gitu tuh ada tuh. Saja tuh beli, benar saja tuh beli. Inggih durus malih ratu. Supane keden tek bingin itu sih kedut. Tuh pada di pesayupan jagat tuh. Tadi perinang artinya gitu beliau. Lingah medua rinang jadi citingal ijo ada tek bingin gede. Peten itu rame tuh. Ada dagang di tu pusat nak mau belanja, pusat kehidupan pokoknya di tu gitu tuh. Benar saja orang beli itu beli. Aingeh durus ratu. Riwa kasman Inggih durus malih ratu baosan ratu. Sugro di tiang ratu, duaning ratu medal sekadi sembang napi sane baosan ratu durus malih baosan ratu. Nang kenang punang cerita paman punten liwah wijen Dot, kengken beli. Rago jani jak dua dari para. Sedih jani dot. Sedih ratu dua agong dot. Jani peringah napi sane baosan ke ratu dingah jani dot. Benar tu beli. Kamu paman nelu mampan Nuna Sugro di tiang ratu, Kijo di tiang maka kalih, mangkin jagi kaudos si ratu. Padeh madri jua rura
Gedonyen beli cara bawas Ratu Dua Agung. Jani rago ajak dua ke utus kemu tangkil reng dane pateh madri beli. Artene gumi bos sekan-sekan serius nih tut. Sajan beli. Mangda sida Durus ratu melingih pangyang titiang parakan ratu maka kalih tangkil reng Gusti Patih Madri ratu. Mira nanti. Tuan, rago jak dua ireng Ratu Dua Agung ini. Jalan-jalan beli. Rare sida. Alon-alon mau margi Ratu Dua Agung. Kedo lah nih ceritanya di kuri lah. Sajan beli sedih Ratu Dua Agung beli. Sedih misi kedak kedo. Sajan tuh beli. Rago dari parak jani sing dari ngoyong dot. Sajan beli. Jani jalan rago tangkil ring dane Patih Madri beli. Ngoreng rago jani dot. Mapan dia harat nomanggali bok kauliang ring. Ido Sang Prabu dot. Sajan dingah-dingah orto kabar burung apa ada itu bisa ngeliak kono saja. Inan liak kono dot. Beli dong sing juari metakon busan dot. Sajan beli lalan jadi jani jalan. Pang benah jani tangkil ring purin Gusti Patih Madri. Jalan-jalan beli tangkil jani beli. Jalan jani sing ada dot. Benar dot beli. Len bo jani ngelapor misi opak gitu bro dot. Asli beli. Wih dot. Geng-geng beli. Melen pemusuhan. Wih pemusuhan orang beli. Sing salah. Apa dot? Gapura. Melen gapura Gusti Patih dot. Oh. Mekebiah. Misi dari dua. Sajan. Yen sekan teh dari sekan beli dari jelema maksud cang nah. Oh. Cangnya. Belinya. Tahu. Sing tadi gitu beli. Sing tadi gitu. Sing tadi beli orang gitu ini. Sing tadi gitu. Adonak gedak nyen jak beli. Nyen gedak sing adonak gedak nak nyala niatnya kene dot. Sing orang beli dot ajak dari kone kan. Yen cing orang tuh dari dua belinya. Tuh apa maksud cang kene beli. Yen beli orang gitu dini. Oh. Adonak gedak beli. Nyen gedak dot. Buah. Oh, beda kebal beli. Sing tadi dot. Sing tadi nak itu jak cok dot. Dia ada dari itu beli. Cok is. Wah. Gadak beli menek derajatnya dot. Jadi tangkel jak. Gusti Patih Madri beli. Tangkel dot. Tangkel mapan bo rago bodi kene nih bodi gapura. Bodi gapura harus kejek bel dot. Sing tepuk beli leng dini dongos bel dot. Jak taman tepuk cang beli. Mulo jak meriah. Jadi kengken ya beli. Tangkel Gusti Patih dot. Gwendot. Gusti. Aingeh titiang Gusti. Gusti lebang peluncur kalih niki Gusti. Wit lu. Buang. Mai. Bos, mai. Tadi luang. Mai. Hei. Buang nak pesura. Durus Gusti. Aingeh titiang Gusti. Apa garang cide jabar tanan. Niki Gusti ngelebang peluncur kalih niki. Dajin. Aingeh titiang. Siaga. Sampun Gusti, sampun. Tepak malu tak gagang cire tanan, pangmecihno sepemedalan gelah. Pemedal Gusti Patih harus yang nepak aku gol dot. Sajan beli. Tepak agung depak gitu dot. Tepak beli. Tepak. Makenengnya dot, sambil kenengnya. Tetag agung nemamunyi suaranya manis mulut
Sampun meba rebang cinga. Laki kesih awang apa Weh, Dot. Kengken beli. Meciri Gusti Patih dengan kejawi na, Dot. Jangan beli. Bahasa Jawa nggak beli. Beli ngerti beli. Beli ngerti bede. Beli nak den kejawa, Dot. Beli. Tukang kedang kok benar hitung-hitung itu beli. Tak asang, Dot. Tak asang itu. Orang encan nasi bibit. Lumabeng Taman Sari. Duh, bedengar si Dot. Apa ora beli? Nyen konek kelapat-kelapat di margotonya, Dot. Wih, kedot ya nanti. Apamu bagus teruna. Oh ini lawan. Dot. Ada ini cak nih. Lawan si Dot ada apa? Nyerah gojek dua orang bagus ini ke Dot. Benar tuh beli. Wianangkani rahengani. Manis suaraan Gusti Patih, Dot. Semanis madu beli suaraan itu. Meciri demen karaoke nih, Dot. Saja. Berarti kira-kira menkene Gusti Patih saya ke Happy Papi berarti yo beliau. Pas tuh, Dot. Dot. Kengken beli. Pak Seng pelih raga Gusti Patih medal. Nekak jani, Dot, matur segan, Dot. Sekan, beli itu cang di nah. Ojoh nih. Dia mula trio sia-sia. Lamun api mengaku wong Jawa Ganti uyu-uyu beli, Dot. Plus merdu suaraan Gusti Pas Patih. merdu suaraan Gusti Patih, Dot. Rajil. Ayo dia Gusti. Awas. Wes monggo. Medal Gusti. Sampunaya Riana Patih rangsuk busana. Ayo titiang Gusti. Cedaning ulut. Yen sekadi napi cedaning titiang niki Gusti. Yen rengkong patan agong kaya siapa duandu. Yen ring pompatan agung sekadi betarannya nih Gusti. Yen cara betaran caranya gua. Yen sekadi betaran ring pompat agung sekadi catur muko Gusti. Hai. Aeng Gusti. Hadir Gusti Patih. Gitu manis kenyam jinggel. Iya enak mula manis kenyam dia Gusti. Ya reng suraloko kaya siapa duandu. Beli disuarkan mana beli? Disuarkan, Dot. Au. Ngeluong-luong, Dot. Ngeluong. Yen di neraka marane jelek-jelek, Dot. Bener. Wih, cek dan dino sekadi Indra buruk mah. Ulang, impok caranya narang cigela. Sekadi Indra buruk. Maksud cikeng, kan bisi buruk dan tahanan. Indra buruk mana rancang beli? Beleh tuh. Pekat punyin si Dot. Sekian matur. Buruk nek medengah. Mana sing medengah, Dot? Gitu. Berarti sekadi Indra buruk mah.
Biyen Indra Bukman. Kene boci. Benang Ci. Nggih, nek segan kan beli. Sekadi betarane, Dut. Betarane. Dewane. Dan Bino sekadi betara Indra Gusti Padeh. Mau wibawa. Nggih, mau wibawa Gusti. Alon-alon Gusti, alon-alon. Ayo Tiang Gusti. Bangun. Bangun, Dut. Ireng Gusti Padeh, Dut. Maklo memberi ireng Gusti Padeh, Dut. Ini segan ireng ini beli. Dut. Yang ngigel nuwun punyin kanyar lu ya, Dut. Ya, beli. Beli main. Jong rago. Rakat nenangan Gusti Padeh, Dut. Beli lah, beli. Mau betul mau. Sekar mau bodoh, Dut. Main pidan biar man mempodo di panggung, Dut. Saja beli kewa kali selah gitu beliau. Bu pidia gue, Dut, itu nih, Dut. Bu pidia. Ajak bodoh pok ini, Dut. Liu mana dia yo. Bu pidia ajak pidia sama dur. Wih, saja anu beli. Nyak bisa duri-duri bisa tutur. Main manis semangka. Wah, kita bisa, Dut. Dajil. Iya. Tiang Gusti. Tiang Gusti. Yeh, dijulan nih cing koyong lentu nih. Nggih. Apur tang ciptana. Gusti Padeh duren tiang Gusti rep kemot yang duri. Len gen yo ci duri di muka patoh gen sijak doang. Muka jak duri paduh. Nah, beli duri cang di muka. Pas. Maksud ci kengken jadi nenenan. Gusti Jeng neng dong dong jeng neng dong dong jeng neng. Jijah beli, Dut. Siapa aja yang beli? Kene mbok ci bawa wanen kene kan sijak gelah. Dan wanen Gusti. Cuma yen bora kok deket artinya baik gitu Gusti. Sajan Gusti. Dekat beli, dekat. Gusti yang pura Gusti yang ada petakon yang gede ya Gusti. Engken orang jadi ini. Mapan Gusti sakti donak jak terus mesiatkin Gusti. Pangsing sampai metatu kene Gusti. Kang batis gelang ngidang ngetarang cimula. Jak berperang kan mirip Gusti Padeh, Dut. Tiap hari Gusti berperang Gusti. Siap Ci. Beli, siap beli. Ci dari parang jak gelah ne metatu banci tahu. Kajak tiang play Gusti. Nenek bertarung kan Gusti. Adi tiang jak duok beli Gusti. Kini apa tugas Ci sebenarnya di parang berguna apa seng Ci dini? Berguna Gusti. Sing sajan mula Ci ngerti munyi tulen akhirnya penonton pendampia. Aduh, cijak len kan Ci boci menyapa para tamu, para masyarakat yang hadir di sini nih. Tiang sampun Gusti. Wih, laklot. Wih, mesurya. Ya, marot yang besu. Wih, Dini cepat yang ajib lah yang narjajo Gusti. Marot yang mikir. Jak nage bah yang Gusti. Do nak Cikedo memunyi kene semangat nih. Sekan tabuh, tepuk tangan dulu untuk sekan tabuh
ganteng-ganteng nih mula. Gusti, basajum Gusti tukang kabuh, busan Maksudnya kan? busan tiang pesukan. Ah, Ngigel. terus Nah, onen suwut cek suwut lagi Gusti. Oh, pelih berarti nih pelih retana. sing cang tiang kuda tiang kene. Seret mincer Len penabuh Gusti. Len penabuh Gusti. Di subang tiang suwut kene ngigel po. Cek melahip tukang kabuh. Yo sedok tuh, masih sedok sakit basang muncul kan penyakit tekan tabuh. Saja Gusti. Oh. tuh. Nih terutama Gusti. Tinggal Gusti, kayak bintang indang di bangkiangonya Gusti, ces gerus. Tuh, nih sponsor nih terus gak bintang kan? No, tuh Gusti. Menci apa ciman buah kan beluang sih. Yang kelas-kelas tegahnya Gusti. Maksud sih kengken kelas tegah retana. Bungka kuot nih kelas bawah nih Gusti, yang bungka kuot. Kelas atas, kelas atas soalnya. Pang di atas tongosnya Cek di atas tongosnya. Kene beluang bo patuh jenang ci kene. Cara lelawah bo jenang ci pantas meduar kan ci ngoyong kene. Marotnya bagus. Yang sen nulian tiang sing jok bagus Gusti peteh lah rapi. Maksud ci kengken mone ketampanan gelanu kan ci ragu? Kene Gusti. Gusti dot nambahan mangken niki. Tanyakan di sini dari usia anak muda Wenten hingga lanjut usia. Wenten sane napi alih Gusti cek wenten riki. Nemaro mentek ado Gusti. Jangan contoh nemaro mentek dini. Nemaro mentek ne Gusti nemone Gusti. Dan numone bo bang pencerahan yang baik Gusti. Benar. Leng cenik ya tanamnya luang-luang Gusti. Tuh, boci jani tadi contoh dini pang pirang kan alet-alet di nawang ci. Gitu bo Gusti harus tuh leng cenik monto ren-ren. Di sebuah ngeleh-ngeleh bedi-bedi mone Gusti, opo len-len. Necen, jegek-jegek di muka cang nih. Sing Gusti. Necen tuh. Kungkang siwone Gusti, kungkang siwone. Oh ya. Do anak ci kita dah ci do penonton cang paling setia dana. Paling setia cang pang kuda cang latihan jek si malu kan dia nongos cang dini. Melahi beng Gustinya nak sinawang doh jak mani do Gusti. Do anak ci kita baik. Yang umur monto sebuah melen-melen Gusti. Maksudnya kengken melen itu. Sebuah melen pikiran itu kok melen Gusti. Artinya dang membulu jauh lah nemondo Gusti. Sudah memikirkan hal yang lebih. Yang lebih. Yen bo mone Gusti yo. Necen-cene. Anggap cara mone Gusti cara lepas-lepusnya. Ini lepas. Umur cenik ini kan Gusti. Tapi jak agak wayah. Maksud ci agak wayah gitu bagus nih tukang kecek cang. Secara kayuli. Ayo, pas katos Gusti. Katos. Adi katos manis ganteng. Kejang nabi. Tuh tak gecinya. Melen gede na umur mondo Gusti leng siap. Gitu Gusti. Keketa raja dia. Yang mondo bo berpikir mulai jelek-jelek Gusti buktinya bo alkohol jemaah. Minum Gusti. Padahal tiang dot tanjen sing gitu artinya Gusti. Tuh ciri tuh dana tuh. Lopo bo hidup. Nah, tuh boci. Mana bajang-bajang jadi cak. Iya ne bajang-bajang ne cendek Gusti. Cang liu. Sarang Gusti pada itu. Liu nak jegek-jegek gini tepuk gelah nana. Mungkin selera Gusti ini kengken orang kan tiang kali ya. Ne mungkin Gusti ne Mungkin mungkin. lagi Gusti. Oh. Leng di tinggi badan nana. Tinggi badan. Leng di tinggi badan si malu. Karena itu sangat mempengaruhi Ci. Mempengaruhi karena Gusti agak ceper kides dan harus kali seimbang gitu. Do nak cike do halus nak geneng ngedom tinggi badan cak siduri nih teko kene nawang Ci. Bas sakti itu mesiat kan masa anak ngedom mesiat bukan telah ke kacing kopek itu. Saja. Ci nawang Ci kene mau bukti gelah dari apa dan gelah nih tabeng bijang dekat Kediri Rajo kene setiane cara ci jak dua semang bangun rantak glunduk sing nawang apa setia kone Gusti Pateh beli setiap tikungan ada setiap pengkola ada nah tabia Maradona si wow Gusti yo Tajil dia kene gen ciranda rundu gen leng tuni mulo. Jadi apa sebenarnya info terbaru yang Cip miliki nenek-nenek sekan-sekan? Yen nyatuang dodot sajan beli matur ya Gusti Pateh jadi dot. Ini matur ini beli. Ngapan gumi supo gawat nih Gusti? Gawat gumi orang gawat kengken apa nenek ngerarang gawat? Ida Sang Prabu Gusti.
Sareng Raben di Arat Nomang kali ini kok. Duh kan pasangan harmonis nomor 1 jagat Kediri Rajo tuh tanan kudiang Cina. Harmonis sibi Gusti, tuni semang sebuah melen Gusti. Maksudnya kengken Rajil. Sebuah uliah di Arat Nomang kali Gusti. Uliakin Rido Sang Prabu. Uliakan Rido Sang Prabu Gusti. Nak kengken masalah dari tanan. Woi Gusti. Inan liat tuh Gusti. Ngawak-ngawak gitu cima munyi. Sajang Gusti jegek sajang. gitu. Coba nih ngamah-ngamah otot di gumi Gusti. Maka nih gumi Kediri jani kerubuk Gusti. Dong iya nih Rana. Dong Rena yang Gusti. Di Subane sampun kawin kan ngeten Gusti. Mulai suka besek ada nak mati soleh. Ada nak lekat cacat. Ida Sang Prabu jadi luwung nah sareng Raben ternyata tuh neng Rana yang Gusti. Bos tekan valid info Cina nana. Subo Gusti yang sing valid, saya uliang dia anak nomang kali Gusti. Rajil. Enggak di dia Gusti. Ban keto sing ngidang gelah ngoyong kan eh? Durus Gusti harus bertindak mungkin Gusti. Jani cai jak dua pedingaan munyen gelah Enggak di dia durus. Matur bos serius. Minggir beli, enggak beli. Cerakan ningsun maka ruang Kedo nyanjani tut. Kengken beli. Rago ajak dua dari para Ida Sang Prabu jani ngiring sepemargen Gusti Padeh Madri rago ajak dua jani tut. Nah, tuh beli. Ano mare Kadiri Raja ngireng bawas Ida Sang Prabu. Gitu nyen beli cara bos Gusti Padeh. Ido nyen dini dari tabeng wijang di jagat Kediri Raja beli. Ida nyelam putih Kediri Raja sih kan. Bener saja ando beli. Baja kesami kapan jano Weh, Dot. Kengken beli. Liu nyen panjang idone semua mati Dot. Samang hidup tengai gelam petang ne mati Dot. Saja ando beli. Petang ne hidup samang bo mati Dot. Weh, sing adole neng ranayang Dot. Nyen ngai Walu nate nirah neng ranayang Dot. Emen dia harat nomang kali Dot. Saja ando beli. Aingeh Gusti, titiang maka kalih parakan Gusti, ngiring sepemargen Gusti. Jajil. Aingeh titiang Gusti. Jani gelak kau tes kamu kekayaan dalam. Aingeh durus Gusti Dut, sarang Gusti Padeh Dut. Bangun beli, giring Gusti Padeh beli. Acara kekalih abang sing kasep lan medabdak. Jalan giring beli.
Kasiap di tiang Gusti. Tajin. Asane belih nih Gusti. Kan cibon boleh ngabong map si malu lang tu ni. Supo pernah jalannya tiang nak den meriki Gusti. Kena ngalih ne ayang-ayang ngajak dadari depok Gusti. Oh, kene goceng ngajak dalam mai. Dari kan depok kene. Dot, engkem beli. Oh benar ya Dot. Busuk bo beli. Sampun Gusti, sampun. Man kita bonus ni ada anak Tajin. Bonus bungkus Gusti begitu. Nah, man kita. Tahu. Ci jadi lah tugas. Jangan sampai lewat botacing jadi. Takon jadi takonnya sebenarnya itu Gusti. Dan botaci leng di joyo nenen. Gusti duren di tiangnya, sakit bakal lindungi di tiangnya. Ci neng lindung lah benahnya cik maju kan Ci? Maju beli, maju. Tiang isi Gusti pakai gini. Maju. Oh dekat batis itu. Dekat aman tuh, manusia itu. Cewek. Jawab, Mak. Yang beli. Dot. Jajang beli. Tumben beli nengah munyin tulak tunggul Dot. Tulak tunggul. Tulak tunggul sama orang apa? Jumun sekan beli. Cewek. Yang beli. Itu penyautnya. Beli. Cara munyin jarang nih. Gitu. Jekek munyinnya kuda Dot. Oh. Mikot beli. Cewek. Yang beli. Sing pragat nenen dina lo Dot. Pasti buat operasi nyo. Aman ya aman. Aman beli. Nyena dana. Ada tiangnya. Ada stres ya dua. Gak sekar. Nyen. Bener. Ping Gusti, ping. Nyena dana kek kenal ka sekarna? Gak sekar. Sekar. Nge. Sekar berat tapi sekar luang. Sekar pucuk. Sekar pucuk udah Dot. Teh pucuk pada cang namang li. Teh pucuk. Cara botol teh pucuk tebak cang lagi. Lantang gitu orang gitu. Botol teh pucuk cang orang. Dot. Hei cewek. Hai beli. Wih, Ada monto kan? Manis bunyinya. Dot. Gusti. Sekannya Gusti manis bunyinya. Nih maro yo sekan nih benang nak cidek je. Mau lu dek. Ijo cang ngil nih. Namanya siapa kak? Nyi itu kan oyong. Nama aku. Ini cang. Iya. Gelita. Nah ini berarti. Gelita Gusti. Cocok ja ada nana. Lita ada Dot. Li nama Pita Dot. Li. Betul ya jangan. Li misita Dot. Oh. Enggak gitu. Enggak li Gimana? mata. Gelita sing misi li dan ta nih. Nama cang nalo ketang lali ketang. Lita. Li itu misita jadi Lita gitu. Aduh kamu tuh jorok banget deh. Bukan jorok. Kenapa kamu kayak gitu ke aku? Baru-baru namaku Gelita gitu. Kok kamu gituin namaku? Weh, cing udah gitu. Nih teh aduk kok nih ada. Bakat di setel nih om. Mula dua gerotan. Iya ada sambil kali jodoh masih dini. Beli. Kalau aku boleh kasih tahu ya. Dia bilang gini kemarin sama aku. Cang polo tau bang ngajak beli netotonan. Tapi yo bang lah tunangan gitu. Nih duak Dot. Padong alih pasang. Nih agak tegah deh, alih deh tegah. Nih agak endep deh, alih deh jak ceper mau deh kan Dot. Saja. Pas. Ini nadot ternyata nggak sih. Tuni onan dawa dan yang. Yang saya dana Lita. Gelita. Beli. Yang tali. Pengaruhinya mah. Seng cang matakon beli. Yang cang wine beli apa pak gun cang. Maksud si kengken je. Tak nak Gitu aku bagus terus pesan. Sebang nih wayah Gusti. Agak wayah Ini nih Dot, salah, beli depan. apa pak Dot? Lipat. Metampeh Dot cenik Dot metampeh Dot. Lipat tuh ada Yang itu lipat. Nenek sampun lipat sing cang nawang beli. Apa Dot? Lompat baru cang nawang. Lompat yang terus sing lompat. Melompat jam jijo sampai Dot. Sampai. Wih bungker kedek bungker. Pak, ampura nggih macam no. Dia jago kok jadi pompat daun nana. Iya yang tiang sing liwat kau mulai Gusti. Sing jilat kau? Sing. Ija cimule. Gelot. Oh beli lot nih kau nana nana. Bukan bu. Beli yang ordo. Paling yo. Cak paling beli. Tulis cina. Mah beli ya.
Gak apa-apa, Dut. kamu mengalir Dut. aja. Asah mie aja Dut. Campak itu cijak. Cuma dito yang nenek-nenek. Dut. Kirayu nih Dut. Wis yen ngerayu cang sekan jujur wis sing bisa cang Jangan rayu Dut. Sing don gitu Pak. Gusti pasti hinan ngerayu. Hinan ngerayu. Gusti Buat tawang cis kan ada anehnya nanti sana nanan. Lita, li misita Gusti. Dipanggilnya li apa tane bang benar bencang. Li, tayo gitu. Dos Gusti, benar. Cikeng. Nenek, besakan jelmon nenek. Asli Gusti. Mentuleh leng dinijak. Batis teh neket di tanah Gusti. Bebenah Yang ini. merosot karwan kelemo aja sih Gusti. Maksud Batis sing tepuk leng semang Gusti. Kita baji nganggo celana melendes gitu celanaan cia. Kene Gusti. Kulot tadi Aku ya, ada nek kan belin tiangna terus ngayah. Man pico len puro. Apa bicaan itu anak? Cina. Dadi nu kitu. Oh, sing dadi nak nyet uang nu kitu Dut. Adi sing dadi beli. Yat nyoto nak sing dadi nak ne madan mepis-pis Dut. Di terakhir yat nyoto apa sih intinya Dut? Apa? Nunes. Nah. Tuh, gen cimulo. Oh. Nah, Jani Gusti. gelah langsung nenek. Langsung rayu Gusti. Ciseng dat nih betawang gelaji ngelah tipe tinggi-tinggi semampai nih. Ya, tunjukkan pesonamu, Mbak. Tuh, nak Miss Universe ada di sini. Yen majijo gogoh tulak tunggul lagi anyar mone bos sebenarnya tekan. Coba kasih gaya Cocok, tulak cocok. tunggul dulu. Oh, ya. Nyi kukang si wose kene do. Ada nyinya orang gitu. Udah diogogo ragon ini, kayaknya jegek, nih jak dua. Sing dadi nak cik gitu nama. Supek putri Indonesia kini masa orang tadi gogo. Kene bo jegek-jegek nih. Kajil. Nggih. Man kene tepuk cinecen menurut ci tipe gelah nenek. Yen tipe Gusti. Ane cenian Gusti. Ane daung. Tuh cocok dah. Cocok. Tuh jangan. Cocok tegah nih patuh. Duang cingal yang gelah pasangan Yen dangin pasang dak cocok Gusti. Saya cocok. Kan cocok. Kita di. Nenteng remos di Nora. Nih. Aduh, tuh ci membuli Cen gelah remos tuh. nenek. Ampuro Gusti. Ane daung Gusti, ane daung. Cocok Gusti. Men kene langsung kan nenek aja. Langsung sikat. Juang gelahnya benjak langsung nenek ke puri. Di Gusti. Gusti jagulah nyuang kan sekan malu Gusti takon malu. Cocok sing hati Gusti ja hati nih. Men dilihat dari kejauhan moni kan bojek sing perlu benci metakon. Berarti mau cocok Gusti. Siap cikal takon gelah lu jani. Nah, nggih. Lihat cara gelahnya. Nggih. Maju. Hai cewek. Hai Beli. Cang sing lagi ngerayu. Kene. Goyang ini. Kok deg-degan cang mana? Boleh kenalan siapa namanya? Nyi pangseng. Jangan murahan gitu. Nyi pangseng mengganggu nak bercinta. Ini negak kayaknya pokoknya negak. Ajane cannya. Nah, bede urus negak. 3 kilo, ha? Pangseng duri cipian agak jang pernah demen aja kedeling di durton gitu. Ini jadi mau mancang nih baru. Nah, ci negak itu pang Gusti Patih. Beli istri yang baik nih ceritanya. Kayaknya nak beli. Kene. Mbok, siap nak malu, Mbok. Jangan malu PDKT aja. Lanjut. Benjam-benjaman do. Kene jegia kilo dini. Ada satu lagu. Yang beri Lagu apa tuh Beli? Dini bali mengantosa. Manis. Sumama jani ketemu di jalan. Wes, monto geno. Bisa sih. Nah, can ini kan. Bisa mending kan. Cuma dine beli tuseng bani kaliwat galak reraman adine. Bilung Igal. Bisa sih. Ini nak kengken. Beli yen kena luang rasane ketemu di jalan. Cuma beline. Sing semangat kan bukan taboh. Mesti nasi lah nih bedana. Galak memen beline. Galak orang Gusti. Dijajani adi melali.
pelih lirik nih harus nih sing kete kengken nih nak gelah bukedot ngajak melalui kan anak-anak Gusti pas duduk poin dong Gusti. ngojek yo basa-basi kan Leon anak-anak aja Yang kok banget deh Gusti. Ci jadi maju Kau gadisku yang cantik, coba lihat di sini. Di sini ada nya Wait, kemana sang nih? Kau cowokku yang ganteng, coba lihat kumis Batmanmu. Beselem gati, ngai tiang pusing. Kumis ci walek tuh jo, tuh kumis atau kepaan Batman? Tuh lihat gitu kumisnya Ini adalah pahlawan Indonesia. Peleh kan dia mesti. Kok nak bibeh ci Nah, ini kenapa? Kenapa ya pahlawan Indonesia? Petang peti murah apa sih cungone po? Adi sayang. Monyi. Adi sayang dong rayu. Cang dot jak nih jenik yang cipot terlalu tinggi cang nih dot jenik cerok kucit. Mi, memilih. Adi sayang, mai jepaken tiang, mai dini ngoyong di samping kandangnya. Adone kalorang balikan nyai. Apa tuh? Nanging sebuah bulan dadak out ameh nyai. Mai dini sayang jadikan timbang beli. Kada ada rago kucit ketang, kada jegek nih kalau dari nih. Mana kumis lang dunia walean ya ne manyotot ke pinggir bisa ron tadi na. Sing dadi cik kada dok. Sing dadi kada mesti. Sing dadi gitu. Asing adok kan yang tawang kan Siat pernah ranci. Dana telu mesti. Adok kene lagu tawang mesti tapi yang dijani nomor pikir. Apa? Ye. Beli yang kono hal. Bareng nggak cang gendeng? Nah mending. Luang rasane ketemu di jalan. Bebas miraku macam mana memilih tongos dijujuk Sebenarnya ini nak mending apa sih? Nih jadi Tahu, dia mesti nih tawang. bingung mesti salik rago bi Saya mesti. ngerti gelang urus nih kada dok. Mulo jak ngendah penemah hidup taruh. Enden warna bensin hijau nih. Cen. Timpal saya nih bensin hijau. Ju. Maju. Khusus kasal buah maturaya jak pasti pesu penyakit nah. Me. Uren nak minum dul kola minum. Stop. Anjir yang kurang menulia kamu. Swastiastu ya cupelanyo. Tapi kepasno cening ne cening. Niki ditiang makto kopai. Tak sino talo. Bapo sing lah gigi cening. Tak sino makto cening. Niki weten nek katos ne belek-belek us. Iya ne belek ne dadi cening. Dijo cening nunas ne cening. Dini san dipuro lunas nggih. Ayah pasang bapo ini. Pak kia Pak, nih kopi Pak. Markiang ini. Panas. Kopi nih kopi. Ngide kopi. Kopi. Jag sekan apa? Si jangan doang aja Pak. Dagang ini. Mula saja. Beli adi naruh ke beli. Ngo. Ini lo besek sih nggak tuh bener nih. Mau dekati mau. Dek kopi gue. Nih biar soleh buah Ini kopi. sing bani. Wah, Sing level ya nak kopi kita nanti. nanti. apa men Gusti? Pajang nak dek kena jegek nih bang. Ci kopi sedok sama gitu, Cang. Kopi Gusti kopi kia. Ngilang kia. Mula jemak juga ya. Jelas sing iso ngopi. Sing iso ngopi Gusti. Sajan doang kene. Sekal sing iso ngopi Gusti. Beral yang Rika. Duh, biena. Ya, Nggih, durus nak mangken Gusti ngerayu malih Gusti.
Sekan malu Gusti harus Jani bakat sih Jani lupa ang tegah dan lain tuh nih jangan mentok kan tuh. Berarti ngentok-ngentoknya Gusti harus kisit nih Gusti. Tapi jegek maksudnya cocok bang. Siapa Gusti nih bang? Tiang bobak ukuran Gusti. Maksud sih kan? Wah tiang lah ukuran. Ais. Di sekadar alam tiang lah ukuran. Ukuran 1 Ji? Di alam manusia. Ukuran 2 Ji? Di alam tonyo. Piratu kene serang pantas jenang Ji. Liu beli ngelakuran berarti yo. Wah tuh. Sekadar keto-keto tuh pokoknya nyelah beli cara bimo beli tuh. Cara bimo? Di dunia raksasa lah, di dunia nyetang lah. Wah, mau kuane ngomong ini tuh nih. Cang menunggu balasan lagu, Cang lu leng tuni nanan. Nak nu berpikir Gus, nu berpikir. Iya, nak ternyata nunggu balasan dia leng tuni. Leng tuni. Lenggak. Kejek asalnya lagu Sumpeng Keladi. Cang, tawang Cang pesek lagu beli. Apa Dadan? Tulelalelulet. Cak banyak benci son kan siap tak Ci lu? Tulilu jadi sobaliu. Luli lali deng gitu beli Raden. Itu nih ngecam video dulu. Tuh. Pirengang mangke tembang manis puniki sane ketulis wanta buat beli manis senyumnya kalau duh ngalanganin terus Kamu sutra Paris yang jauh. Nih, Ben. Itu kan tongkos benang nih. Mabennya itu, maben pang siap. Aduh, Bang Acang merayu beli, Cang malu. Anaknya ditacap, cipcuk, kembangku. Weh, nak megending, nyi negak. Beli, non menjanjikan ini. Tuh, sing kau kaya nih. Wah, kengken nih. Sana nak mabin kan bisa. Aduh, nyak sing kan. Mbok mengending ya nih. Kan bisa kan. Aduh. Minta kecil mereka bisa. Nak main, Mbok. Nggak catut mabin gitu nih. Aduh. Mikno, aduh. Aduh, sedang mengkamen soleh. Kan itu cara ikut layang kamane tuh. Cara layang jangan ling buri. Sing gitu carane. Kiri 1, kiri 2. Kita harus menjalankan rencana kita, Mbok. Kita harus kelabui. Kita harus meneruskan rencana kita Gusti. Nah, begitu. Seperti briefing kita sebelumnya. Jangan sang milu briefing san Gusti. Kini boy ajak len-len kan. Prinsip Prinsip kita jangan biarkan yang cantik-cantik itu lewat. Harus Gusti. Kasal adona jeng. Sikat. 5S ban. Sok. Sledek, sangkol, slodor, slow. Gitu Gusti. Jani dah Cil lebihan bunyi. Kene jegek, net ajil. Jak langsung aja kapuri nenek. Gus, saya ngado joget. Kang Iping, joget pesut. Nah, itu bagus. Kayaknya cara. Engken Mai, Pak, belilah dini lah. Kene jegek ilo sekali dedari jak sengidang beli menahan rasa ini. Nggih beli napi nikah beli. Kene jegek ilo nyak udah di rabin beli lah. Beli. Maro ketemu 30 menit beli. At least kita harus tahu dulu bibit bebet bobotnya kita. Sing nawang gitu aja. Sing perlu ragu nana. Tabeng wijang jagat kediri raja sing perlu ragu beno. Bodingahnya Inan Sugih nih. Apa sekan ketageh. Iloh dini nananan. Beli ngelah umah. Wih. Jil. Umah sing tawakan di ngadep Gusti. Ngadep umah gitu. Bang lah umah pas beradab apa di. Tawang lo. Gusti paten nak kene ngelah properti. Properti. Beli Ben, bong lah mobil. Mobil apa kata Dealer lah, dealer. Nak kene. Mending mie lu san. Iya. Si McDonald can itu san. Beli ngelapes. Bang ngepesnya nih.
Banglah. Oh, apa Kasih ketagih? paham dia aja. Kasih paham ya. Oh, apa yang ketagih ni? Nak kerja ni, Bang. Nah siap malu. Bos sekan kena beli ya tiang. Men kene jaga gilo jak sing ragu biyen beli jak ilo. Nggih. Pirang-pirang jani syarat ring tiang beli. Syarat pertama dompet harus isi. Wih, supo pasti dong Gusti. Pasti. Pasti Sing dong. makireng. Syarat kedua sudah ada dana pensiun untuk kita berdua. Cenik kayak kau. Paling cenik kayak dong Gusti. Syarat nomor 3. Syarat ketiga punya properti di Labuan Bajo. Wih. Salik di Labuan Bajo. Di Bajo Labuan kan ada Gusti. Syarat keempatnya nih kan paling penting. Apa Paling penting nih sekarang Yang ada. minta sambok kupak telu. Wih, sambok kupak telu. Benar dong Gusti, benar dong Gusti. Cenik gak Do artinya dari 3 syarat subuh masuk kriteria. Nek keempat tuh mesakap tuh harus nganggo sambok kupat. Benar. Gusti. Sambok kupak telur yang kan biar lah. Montol kan ketagih cenik gaya tetanan. Jani kita ngaliang. Oh. Tapi pirang-pirang sekan jani. Kewala sambok kupak telu ento pangmisi punggalan Prabu Kediri Rajone. Wah. Gusti. Apa orangnya? Punggal Kediri Rajo ketagih nana. Lelengeh rago dini Gusti. Leng tuni kene jegek net ternyata ne guni penyah nana. Nyai Raro. Celapat si di setro kene. Nageh punggal Prabu Kediri Rajo. Jadi teglah gaya nana. Titik Gusti, titik. Jemaklah kayak aja. Aliang tiang kayu dek gede Gusti. Cai Madri Neberaro. Anak murid kesayangan Waluna Tengirang. Keutus ngai jaga dirang panggerubuk pang penyang jadi. Woi. Lihat lu. Kene wanen cili guni. Jagat Kediri Rajo. Sing nyawang ni kan bisesane. Sekali Nyi minggir Nyi. Nyai Rarong. Lawan pendidik. Doanya lebihan bunyi. Jadi edeng kewisesan nyai datana. Gelas sing jereh tapang lawannya. Nah. Saksana. Oh, tulen ada Nyi. Oh. Saking sakten nih Gusti Pati. Lu, keto negerane belajar aja itu yang ditarik masa Nyi monto gembok kalah. Bangun nih banyi edeng kebisan rago. Matiang Gusti, matiang. Edeng kewisesannya datana. Cai Pate Madri. Nerarok sing jereh atapak kene. Jagat Kediri Rajone jani kelgaenan benyak kelgaenan grubuk sekadan penyakit kelapa main. Antos jani narungkel ngelekas. Antos mau enggal. Mau lekas si bannya ini. Pokoknya jauh upar Gusti harus matiang. Bang lewat negara-negara rajin. Antos jani jagat Kediri Rajone kelpenyak. Lihat Nyai. Gusti ada Gusti.
Dajil! Siaga Dajil! Dadi apa ya rarong na Gusti? Kakene gumi Dajil! Angin ngelinus! Ngelinus, angin Gusti, ngelinus! Siaga Dajil! Ya sampun Gusti. Jangan si makireknya dini! Jani etian tuh bisa sal Gusti. Ini jagat kediri raja mana? Pokoknya harus mati baru jadi Gusti. Udah dia apa Jani warung ini? Tuh angin Gusti. Ini angin ngelinus Dajil! Mengejar di batas Gusti. Apa ya kalau nakarenanan? Siaga Dajil! Wih, Gusti! Jadi kedis ya Gusti. Cai Mandri. Nih supor arung jadi bo nyetir po dari terdagung. Nih supor jadi kekemenyah aku mincai nih. Nih jadi lawan aja nih. Nyai Raro, matemahan paksi agong gitu. Yakin Madri terjereh tapak lawan kita. Dumuran, saksana. Alon Gusti Pade. Dua rampun masih ada. Jangan beli. Kene boyang bola sakit sedang kebar. Dot. Kedesa ulang. Naging lawan Gusti Pade. Sajan beli. Sing kawain kan kesabian Gusti Pade yang kedes itu. Biar bangun dong. Kadang matiang Gusti. Bejoh masih ada. Jak senengan beli. Efek wuk beli. Dot. Biar aku belum nih Dot. Sekan malu ninggal Dot. Sekan. Wih Dot. Kedes nih Dot. Wih. Kedes nih lewat mana Dot. Yang kene ulo Gusti Pade sini. Harus saleh Dot. Wih Dot. Sajan beli. Gusti Pade. Dados kadipuniki kawintenan Gusti. Aduh, apa Pusakan Gusti Pade Dot. Jani, aku dan urungan nira
Sampunan Gusti mapikayun sekadi punika Gusti. Temu paman aja benar. Ngiring-ngiring memargi Gusti. Ada sekarang. Gande Gusti Paderun. Gande. Aingeh yen kentan ngiring sane mangken durus tangkiring rakan Gusti Baskara Manguno Gusti. Ya kul Bali. Bali. Liban siap pangkonya itu dane pasing jap itu dane sing itu iki lapo bisa gitu. Aduh, kawang malu muntuh. Kawang sekan gong kiap nih jauh. Joyang nih. Cise nawang nih jo. Di puro dalam Kediri. Kediri, Rajo. Lah benci bayun jang. Aduh. Weh lesu-lesu saja anda dane. Aduh. Rame nak mau balik weh. Pasti kiap nih dadane serang sami nih. Patuh. Aduh. Cang mau pulasan. Itu? Cang sing man pulasan. Bang boh. Ulian gara-gara yo. Nyan. Dek lembi. Dong udian. Kene yo. Baba. Pangsing cikiap. Caken nerang lu. Nerang yo. Kapan? Rada-rada hujan. Sing aduh. Tuh. Ulian dek lembi apa busan pancinawang? Kengker dia desa. Bintang teko. Ci, wah, sing duno ci. Sing terpaksa ulian bintang teko yan tak nang nulehna dundun canci sekelas arak tua maro maman ci. Lek ci. Ye jeneng ci. Sing mainak malu dek. Aduh. Nak, tumen penoman ngayah jani. Oh. Dalam rangka apa nih? Karya apa dah nih? Karya apa dah nih? Karya ngedeg linggih padudusan agung. Gong? Apa? Macam kebo. Oh, Itu tengah cang. Apa artinya itu?
Arden karyone takon sih, Cang. Tawang beli artinya apa sih? Tawang, Cang. Apa artinya? Karyo. Karyo. Padudusan. Padudusan. Agung. Apa artinya? Coba karyo. Terus? Padudusan. Agung. Artinya? Cang sing nawang, Cang takon cinu gitu. Terus yen pidan Cang lekat dari do bagus oren Cang ciunya yang gitu. Belum kejam li sing nawang do ha? Sing yu Cang nawang. Cang mesti. Ye, jeneng ci. Ternyata itu danen benan mau balik ternyata. Rame. Wih. Masuk TV ci, masuk TV. Selat temo aduh. Ken. Duh. Iya saja udang dengan ngena. Ci. Rame. Halo Mas, ampun. Apa kabar? Makan. Ampun boleh dia. Dia nasi kotak San Riko. Weh, nasi bungkus man. No ajan. Kebetulan itu bintang. Aduh, apa jadi binti orang nih? Sing orang apa? Betul nak mai? Ajak telu. Ajak telu san mai. Oh, hilang ben sik. Sen bulas ya, sen undon cisan. Si tawang. Ye, goban. Hilang yo ben sik deh. Weh, kakak bu ci. Yang jani kedo viral nih. Apa ada nih? Rekam rago. Ini pilar. Nih, kini itu. Apa jalannya? Apa aja? Makin mati. Hah? Oh ya, makin mati dan tuh. Security. Apa jalannya Riz? Oh, pilih CD kone. Yo bertepuk Cang kene. Kan tepuk Cang yo ngadah memene. Memene kepekan. Adi Aris ngapa tongsis nah gitu kan Cang. Apa tongsis? Oh dipekan Cang kene ne. Tongsis ne. Yo ternyata kene boyo tepuk Cang kadang yang udang. Yo kene tuh. Ken. Apa aja ada aneh di TikTok tuh. Lepe ada nih. Lepe saya kan nasi ini. Apa ada nih? Lepe. Halo guys. Live gitu nasi. Saya mencebur. Wah. Itu adalah generasi yang tidak mau bekerja. Ya seling harus rago jadi live. Nukan dan live, nukan dan bekerja gitu. Nanti nawang. Tuh kan magai mesti. Nih Bu Man jangklen apa ini kok? Alo itu manian makan nasi beguling lot. Itu yang mana gratis? Ya, Cang habis. Cang boman gratis. Boman. Cang sing man. Napa sing keke? Pasang cibo gede, pasang Cang cenik panjang man. Cibo nyuwang pasang Cang sing idang. Sing gitu. Makanya ciurin Cang. Di Jogja nak makaryo, cara dini di dalam Kediri nak makaryo. Asal bo puncak karyo teko ci. Udian. Lunas beguling. Katanya nak nar sampai kebo. Sing enak ado mesti be kebo tuh. Nyenar. Kuah be kebo ado di Banyar. Nyen tadi. Nyen kaden nawang itu Cang sing nawang sing. Ijo timpal jerekna timpal pas sing kene pas sing bes pedeng. Lom. Sing ado yo. Nu bulas sing. Nah, nu. Wis anak yang orang ence. Makancing yo. Itu di WC. Weh. Mumpung orang WC, panitia pembangunan ini sakit gede pembangunan WC itu don. Kejak sakit gede anjir. Gedul jangan cah pusat luwung. Weh, ci alo benci. Cang busan mau payas, tak jangan cah. Keke yo kan itu gus. Kan misi lu tuh kene kamar mandi. Gus ane sintun deh kene angon nak mandi gitu. Keke diso. Aku mau Cang. Tepuk Cang lah tes tongos pengencahan Cang. Yo tulis Cang. Berpikir Cang. Apa pikir beliau? Ken cara Cang ngencah di ini gitu. Cang mau jujur dan ngencah. Kok gitu? Ci mau jujur Cang ngencah. Mau jujur? Cang mau jujur mesti. Ken beliau. Man kene Cang singkat. Dini tongos pengencahan nih. Ken Cang ngencah. Nek beli mah timpuh nih. Ya jenang ci. Terpaksa nyemak. Udah ngedot misi kikil. Jenang ci. Terpaksa san nyemak tegak. Apa? Ari surin Cang isang batis Cang sik. Ari surin Cang isang batis. Nek Cang. Cara cicing kencang. Terus jer.
Maro terus lega. Tapi ya, kene bensek kuang itu. Apa? Kloset sing misi. Oh ya untuk kloset cang sing nawang. Cang todon kan bocang berpikir kengken jaran cang ngecan agak doris marang ngencang san itu. Dinding apa es cih? Dinding sih terus cicing ngencah raden. Si. Peluk cih. Aduh. Nah, kene nak pasti megelu urin ngambelen yo nyenau hanya bangun sing gitu. Riz, bangun ya Riz. Warna dincang bah. Lem. Bogalah nih lem. Lom, suai banci lom. Ade luang ngambal nih. Ye. Nang nih. Kiri. Cai selam. Siap, lu jaman TikTok. Aku sayang. Goban. Aku cinta kamu. Nang tulis sih nak. Aduh dewa radu. Wih, lu mau baru bangun deh. Ngeruku berubah nih. Jejak eh. Jom mudah jejak lu. Wih, lihat para. Wih, sing endak nih. Sing, boyo gede dah. Salis teh kejit. Gitunya potongnya panjang nih. Wah, tulis lah. Aduh, dewa radu. Lalu saja nih gol tulis sih nah. Oh, asli bising bangun deh nah. Hidupnya semua kan. Goban, no. Mimi dewa radu. Bungut nganjuh kita cero lindung nage nyotot. Igali-gali ban si Bin. Hais, bangke dua ya, nomor kanggo. Kita lemuhnya nih, boleh. Ego legitnya nak tulis sih. Oh, kalah si kakak. Bang Kedo maro kanggo. Kedo semua gambarnya. Sing kiat sekan gambarnya ya nih. Oh ya mbok kene man maro ya demen ada nih. Asli nih mau bangun jadi nih. Dua kuncing ada. Si payas nggak ibu main di ini bareng. Weh payas lah kau main kade mau. Aduh. Nya
jere Cio san? Raju. Raju rujak dah. Rujak. Bapaknya rujak wajib. Do rujak sih kone adahane raju jeneng. Bangun nih Pak Hans ya. Dok ini ada dok. Bulung. Adi bulung. Mana bapaknya mau rujak yang bulung Kang Wang. Goban Cio. Apa tuh? Wih. Duni mau renci mau bekal. Bedak. Jeneng. Idang ci nar ye. Gitu kuban. Gigin ci. Tadi kedo gigin ci jadi. Namanya sih sejarah nih. Sejarah gigi jadi orange cang. Engken sejarah gigi mek ke tengah. Genggen ci tuh genggen. Cang nak kena cang test drive tuh anji. Test drive di jauh. Di kene biasanya cang kan kemana sih? Sakti kena cang aspal gogut cang. Jeneng ci test drive. Kadang cang nyai ban cang sakti. Gigi ci besur dan. Bungut cang benyah mana? Goban ci aduh ratu. Sing aduh lu mau sakti ngama batu liat. Sing batu sama cang aspal. Korot mungut cang. Kene pada dene. Siapa anak tuh aspal lama? Buah mah cang nih, bu cikikin cang kene mana? Oh. Nyen belum. Weh, gigi cibo kupak dulu. Nelen gigi bobolong. Sebilang medar selot nih, dar selot. Lagi jod cuman dar selatan. Kengken maksud cinar selatan. Men pen sebilang cang kene nyek temus giginya nget ketangkin ya. Yang gigi bolong. Goban cia. Bolong benyah nyek makan samrak. Aduh, sejak. Nyen Opnen. Asane ci maro nganten sing. Cang. Oh, cang maro cang nganten. Kurang ci dini sing. Ijo kaden yo. Oh. Mengkap kurang cang. Opnen. Sing trimo ken kurane bagus kene. Kepok melaluk tadi ini sana. Cang. Oh, mel ci lu. Cang heran boh. Eken. Men malam pertama ci kengken. Weh, dot cang takon malam pertama Panci Nawang. Ya cara cang malam pertama kan cang bong lapana. Cang bo nawang malam pertama. Cang nak bo mese Panci Nawang. Ceket cerita. Malam pertama cang. Kengken. Opnen, mega cilu. Coba ci membayangkan boh. Kuren ini mau cenir nih. Ken yo. Tuh yo. Tuh mengkep sing mana? Yuk. Halo kek. Weh. Ini Panci. Perak bieng. Tuh boh. Kuren ini cenir. Oh, yo gede. Yan yo medur kengken yo kuren yo. Cang tepen pas gini. Tepen pas. Goban ci. Ini Panci malu. Dan ini takon kayo. Ci ngawak. Men kengken. Bo malam pertama kan. Oh. Kene kurang cang. Yang nak malam pertama jangan. Yang bongan dan sing tadi orang yang pak. Oh, mama, pak. Mesra. Iya, ma. Gitu sih cang. Bungut nih saya Sekarang gerang mama papa. Jeneng ci. Sekarang malam pertama apa? Terus? Oh ya ma. Gimana maunya mama? Ya papa di atas gitu yo. Opnen. Sing ngantuk basang. Ngantuk. Panci Nawang. Cara ditone kedang dek nek gitu. Ya nyak kedang nek, nyak kene. Nyak boyo. Ces kan gitu. Apa ces? Apa ces? Si Joni mencelah. Nyak mencelup. Nyak mencelup ces kalau di. Apa bakalan? Lawan ci. Neng cia. Muni siang mencelup. Weh. Aduh. Sud gitu sing gitu. Oh. Penasaran cangkin kurang cang kan nampak cang. Oh. Mau menyilah yo. Dah. Wih, cici puro ci ngomong gitu. Sing ngading. Nak gitu, nak cang kan cerita apa ada dengannya kan gitu. Apa adanya? Oh, apa adanya? Apa adanya? Nah, setelah Dodon, Bo. Disuwut nih Dodon, no? Oh. Berpikir cang. Ngen. Berpikir cang sambil cang ngeruku. Oh. Busan kurang cang yo jangan apa yo sakit Dodon. Gitu kena cang. Jangan jajak sakit tuh kengken maksudnya. Entah jangan yo entah sakit tumpuk cang gitu. Wih, tawan ci ibarat bo. Tunggu teteh celeng. Wih jeneng ci. Makanya cang boleh gak nih? Opnen. Cakon ini pok. Kan kurang Cina dayu.
Oh. Terus kengkeng ceritane. Oh, kengkeng yang ci. Ceritane yen cang pukuran sing pian gitu yen pas medunang mah gitu. Kengkeng ci. Ni bawa makire itu kan. Oh, yen medunang kan. Aduh gitu. Kengkeng makire menek itu biasane. Kene masih malu nih. Oh. Keles dumun busana waduh. Masalah gitu. Terus bodas keles. Oh. Aduh, gitu terus cang. Oh, terus segera dia mengadat. Terus. Jeneng sing nanti gitu. Di pura nih. Ndak gitu ya. Berarti hebat Jumah Ci. Ten aja Ci dayu tuh mulai. Boyo udah diancang kurang no. Tenang cia. Nah, sing mau tunang mulai langsung ukuran. Jadi berarti saya ijak Jumah. Belik berarti Jumah sih gitu. Belik. Meseret kan tina dayu. Meseret nak dayu. Aduh. Cang berpikir beli yang munggah tuh pasang mau palu apa-apa. Cuma takon cang ah. Kene bola cur cang sebenarnya pasang cang mau palu. Pancang mau palu pancinawang. Mendijo janji kurang cie. Dia apa? Men bahasa ngantuk. Entut ngantuk. Jak paksanya sogeng kece carane. Halo benci kene kene nak carane. Pang yo kene yo. Pang sing cing walek cang. Mau nak balin kurang cang po. Yo. Bele. Le. Cicak jendang cidemen nat dan cibang. Bang cimalin. Sing tadi. Weh, yan main bang bepinang nolak yo. Amai. Si mana? Ini balci malu aduh. Weh. Kene nen cijak duo nen jadi nen no. Oh. Canak ngeladi. Terus ngeladi gelem-gelem mah. Oh. Oh, jani apalagi bumi sedang benyeh. Bumi sedang gerubuk ke. Maro busan cang menjalan mainnya nih munyin gua. Engke munyin gua. Kajak cenik gitu munyin gua. Weh, gitu munyin gua ah. Kengken munyin gua. Enak dek. Gua. Sing wajar. Kene cenik lemo. Jeneng munyin gua sing mungkin nya gede. Yen munyin gua, engke lane yen munyin gua. Kengken mun cak sing besok. Gua. Munyin. Kengken tuh. Cang jejak kuluk san gitu munyin kuluk. Cang ada jejak kuluk. Dosa, sing depoci mau payas, Bo. Cang mau jalan mau payas. Jejak kuluk gitu nanti. Cang jejak kuluk. Itu Cang. Cang jejak kuluk gitu maksud Cang. Oh, terus gitu. Mungut cino aduh. Sing kene sing gitu mun alih lu adin cimo. Cang cing ayah lu jak duone Cang adin sama lu nah. Nah mau nah. Pokoknya ayah engke jak benci pang kene pang sukses nah. Oh nah. Oh, apa sukses? Carane. Nah. Oh, kalian cang lu. Goban. Cang kalian apa? Mau mulai mau. Woi, Jani bener aku kalian jak duo sing gitu. Jani bener. Jani kurane rayu. Yuk. Tahu Aci, nebo kesempatan nih. Cang apa kamu bisa mau payas ya mau? Nganten sih nake win. Ini yoga. Sing gitu kene mi. Apa dah nih? Jani, lagu kan man jago-jago nih. Oh, kesenian genya. Wih, kesenian. Oh. Apa tuh, Cang? Barong-barong genya. Wih, barong-barong. Oh, sandra tualit kan mau sholah. Jadi barong-barong ge. Cang nyok barong lu nah. Nah. Cang oyong dini. Oh, cing oyongin dini. Oke. Nah, yuk. Tuh dapal nih, weh. Wih, dapal. Aing lendu. Tuh lendu. Nah. Mau. Yuk. Weh. Lam, sekan deh, Lam. Nih, Aris mo, sekan jan kemakanan nih. Wih. Sekan aja. Wih, Lam. Gendang, Ci. Gaya aku burung.
Meme Dewa Ratu, Meme. Hop nih. Aduh jenang jiwen. Wih. Nih ada yang kepa. Aduh. Ayo, ada yang kau angkut celuluk jadi. Melu. Hop nih. Belincing orang alih cisan. Ne pasti baju ipah cengocio keneo. Dayu. Jenang cik. Paro cang beli sana Pancinawang. Ini Dewa Ratu. Weh, bo tawang ibo. Dah yo. Bo tawang ibo gede nih, ses gede nih gede alih. Gede. Tuan sing idang pian nih. Duh. Dewa Ratu. Jago usahain lu mau teko dina. Belincang urinsan. Sing belinci. Pangman kan kone ngaya mau kesumo kita. Meme Dewa Ratu. Bandu mi. Pico na Pancinawang. Kacau selem Meme. Ci orang gelem saja belinci. Ten ningalang bangkung velocity. Nih yo. Ci orang. Goban ci. Sing bangkung kaung gitu na ci. Oh kaung sakti nih. Nih bangkung sakti. Orang gelem ci ken ron itu. Oh ci orang gelem di segar ci tekane di. Cana bos segar orena ken belincang san. Selalu kamanjak mau buat. Bos segar nih. Oh. Kijo ci mau. Mencijo le belinci jo jani. Jo kadet. Ye. Sinawang. Meme Dewa Ratu. Cekapu kadet apa ci. Oyong nak ada ci. Weh kepu. Cekapu kan ci. Ngenanyin. Meme Dewa Ratu. Ci. Nana. Aduh. Pancinawang. Mendijo ci mubat nih kene nyak ci segar. Aduh sandi balian Pancinawang. Oh. Yo kecang ini yo kesiang bayun cang Pancinawang. Adi bisa kesiang di. Sing dawang cang. Kesiang bayun cang. Oh. Udah segitu. Apa tuh? Jeneng ci. Apa ulian kene oh? Ulian apa? Maroci pesu apa rok hujan bunci. Aing nak mulu kelujan cang usan wong orang Bah. bulan ngo. Nih bangkung undang hujan. Jeneng. Yo bo. Kesiang bayun cang nih. Oh, iki ndasa. Apa nyakit milu mayo. Ada bisa gen. Up nen cang nak man kene ajian memandro segitu. Ajian memandro. Oh. Tapi kan boren cang ci kene itu. Oh. Nah, jika jani ka pesuang tuh. Up nen mak bungo. Sing bungo nak ne yo. Nak bekal itu. Nah cang nggo bungo. Apa tuh? Mau bekal kan kak cang. Mau bekal mesti. Nah, kengken jani mantra nih. Duh, pernah panas tuh ci. Saya gebuk na iban bo. Terus gitu. Kengken mantra. Ci apa aja mak situ? Nih. Bungo. Jeneng ci. Ore lecang memandro kene mantra. Kengken mantra nih. Wah, mali nasi beguling, misi sate, misi dom-dom. Ama. Itu, saya mau mandro dan itu. Tuh cicik maman kan ada nih tung citu. Itu di ngacan kene tuh dom-dom gitu. Tuh buk man marong ada beguling. Nih, cicak berguru cicak cang kurang tahun ci berguru. Cang jadi bang. Wih. Ini Sugro Ratu susun jam lingkar dikit dalam kediri. Oh, amcoyong. Cang udang sing ngecai ya. Oyong nah. Seken nama mantro. Nah, campur sekan nih. Sing ngoyong nak limo mantro. Kini sing prakat nang keleng ben mantro. Jaga mah ceng cinya. Nyol luci. Oyong. Cek sing Cuma lah mantro. Cang kok ngoyong nih. Adi jangan tam ci. Ci mau mantro. Cang, kau ci. Ayo nyanyi ngute. Oyong ibo, bo. Ni wara tusem dengarku. My love. Goban ci ben. Ratu tusem.
Saya mau kejrenak, Ceng. Ulang, sing jadi kejreng. Iya, kotak. Tawang Ci. Kene po, sekan go ngajak prematur nih kene. Ngale. Sekan gong, saya kene. Nah. Hujan kok, hujan. Sing, do wis kan gong kene to dono, maro-maro bangun nusut. Coba lebih nama hampir ke nama ibomo. Manu ahi botol, sana botol. Goban sih, ulang sekena sreng gitu. Wih. Kalau di TV tuh. Dong lah kecembreng kunyang becek. Nah, ulangi po. Jak. Riz, tulis nih, Riz. Nih, po. Aduh, jangan mas, jangan, mas, aku ini lanang loh mas, aduh, Mi, di waradu. Aduh, adi, antem Cina. kadang celulu, banjir, Patuh. wow, Nen, telan ancang keles bro. kadang celulu. Busan burin tegak celano. Bo. Sekene berarti kene no. Nen nyakit yang Cina. Nyakitan. Nen. Jadi pangsing megelu sing gitu. Ja, interogasi Interogasi ras nih. Me gaci malu, me. Yan tuh interogasi bo biasa. Oh. Main maluci. Me. Ye di waradu, ye. Nih celuluk sing pragat nih. Ye, me. Ye. Bejo. Main Ci. Oh, Sing misi kene gitu. Oh. Nih celuluk pra polos. Tumen jani nepung celuluk kene. Oren teko biasane menong ngejuk. Denang dia. Nah, Weh, coba takon ya Ci. Nyen cing urin mai. Sambal. Sambal. Sambal lu. Esa. Wajar Madio Sari. Ye jenang Ci. Saya mau takon sekan. Adinya nih. Sebenarnya cing urin mai. Buat ate walu nate dirah. Oh, benar. Nih lah nih ante. Nih kerupuk gumi Kediri Raja. Jadi kene cak ras nih. Cak. Lu kene kan kelas nih. Dok, jenak dok nih. Melen. Cacak. Mungkin. Adi op. Nih. Me. Gopan. Weh. Cibasnya jangan cari dulu cak. Gitu kan kelas. Ye. Nih maro. Tumben jani cang nulis celuluk prategak nih. Aduh, jadi kene. Lantak ke cang. Kene gumi ya. Lanjut nih. Lapor di Karang Kepatian sih gitu. Oh, jak beli jebak. Oh, udah jak beli jebak. Enak. Ayo. Pegang cangan, berjalan nih. Keras. Abnawang luwe. Bukan dan
Adipati. Wadud Wisekon Ropatia Sri Keswaryo Dala Kusumo Padrawang Lu Wah, Dut. Jang Li. Dewa Ratu Agung. Kene ramen semedon Li. Wah, di Aston mau sampah gigis-gigis nunya masih penonton dong. Sajang Li. Weh, kene bajang-bajang jegek-jegek Li. Wah, saja Dut. Yen cai suwun oleh bajang-bajang bajang len watan cai Dut. Li, nen malu Li. Sangkal makenal malu dek Li. Wah, maruk pesuci semua nade mau kenal Dut. Kene jegek-jegek nih bajang-bajang Li. Wah, nenek jani jar cina Dut. Li. Dut. Weh, cidua cingale Dut. Ya. Boleh kenalan nggak dek? Wah. Wah, sing nyane Cang Li. Sing jelemo urip cidepo Dut. Dek, yang jelemo nih kek. Boleh kenalan nggak? Tolan nih Cang Li. Nelen sekarang udah Dut, nyak kan ale Dut. Dia nenah. Wah, nejak len dua Dut dari Dut. Wah, dong wayah semisi mau mas Dut. Nebli. Sajan Dut. Boleh kenalan nggak dek? Cipeleh Dut. Takona malu bung lakuran na konden. Bung lakuran na pisan kek. Wah, bung lakuran kan Nebli. Len Dut. Tadi saya nomor 2 sih Nebli. Tadi ya Dut. Boleh kenalan nggak? Siang ketut, tut geledak. Nama kamu siapa? Utu. Yang beradaan Dut. Utu Bli. Mbak Utu. Bilang terima kasih sama Utu sama ibunya sudah melahirkan bidadari secantik Anda. Boys, bisa ngerayu gitu cuma Dut. Terus kene jegek nih Bli. Sajan Dut. Pangsing ngal sama lantu dok malu igal. Sajang Li duduk igal Bli duduk Bli. Wah. Mirawang dino kunang lawasi kon latria sesamat luwer cetaken tawang Cuh. Dut. Cang Li. Biyen man Madurayah ini Dut.
sajan beli. Ke walo jani tut. Kena beli. Sang kodak wan liang aten beli na jani tut. Pato beli, cang masih liang beli. Ori sukane rago dini memarang di jagat Kediri Raja tut. Ngiring sepemargan Gusti Patih Daskara Maguna. Sajan tuh beli. Yen nyatuang kewibawaan dan Gusti Patih. Wih, nak dargan nak mewibawa sajannya tut. Sakti. Wih, apa buennya nyatuang kesaktian? Benang beli. Ini subuh inan sakti tut. Sajan beli. Kene ramen semedon beli. Sajan tut busabahnya raga Nya, ketongo raga asli tut. Nah, beli. Kalin mule. Kene beli. Cangkel banjang salam hormat lu penonton aja onyang. Weh saja rasa terima kasih. Nu kiap apa bersemangat nih jadi Oh gitu tut, dados tut. Cangkel matur malu beli. Nah, lanjut tut. Om Swastiastu semeton tiang sareng sami. Nu semangat gigis-gigis masih tut. Ulang. Ulang kan nu. Oh, sing nyak cang beli. Om Swastiastu semeton tiang sareng sami. Nah, Kang Wang beli. Kanggo masih. Justun jambo lemah masih Wih, beli. lemah saja jam tut. Kang Wang beli. Kang Wang yang penting nyak nu Nyak nu tongos nih rago mana beli. Weh beli. Memang lu beli. Tawang beli. Om Swastiastu tuh nak adonya narten beli. Om Swastiastu itu dong ada artinya mas itu. Ada beli. Sing salam biasa ada idap nih jero bahasa Indonesia itu. Halo, sing ada artinya. Sing beli. Ada arti itu Om Swastiastu. Sing nak ngawang-ngawang ngomong Om Swastiastu beli. Ada arti. Wis beli sing nawang duduk. Nah kau ren jadi beli duduk. Nah beli. Om Swastiastu tuh dibagi menjadi 3 suku kata beli. Memang suku kata bin satu angin jadi duduk. Nah pertama apa duduk? Om. Om. Kedua. Swasti. Swasti. Ketiga. Astu. Astu. Om nih pertama apa tuh artinya duduk? Aksara suci dari De Sang Yang Widiwaso nyentuh beli. Wih, Om tuh aksara suci De Sang Yang Widiwaso tuh. Hao. Mana kedua swasti itu apa artinya duduk? Swasti artinya kebaikan, kesehatan, keselamatan. Oh. Karena ada artinya duduk. Sekarang Nah, jani nasi duri astu itu apa artinya duduk? Astu itu adalah semoga beli. Oh semoga ada artinya gitu. Utawi dumada jati yang sugih. Oh kita artinya itu beli. Sing tutut. Jadi ngai-ngai dumada sugih. Namun yang gabung ya nih Om Swastiastu itu apa artinya duduk? Kene artinya itu beli. Semoga apa yang kita lakukan selalu diberikan kesehatan, kebaikan, serta keselamatan atas anugerah Ido Sang Yang Widiwaso nyentuh beli. Wih, dua gitu sih jani tuh. Kita dua cangnya jani beli. Nah mana sih tepuk tangan gigis-gigis tuh. Tipis-tipis sonen onyang nih beli. Maro masih beli nawang artinya Om Swastiastu tuh. Sing nak ngawang-ngawang ngomong gitu nyen beli. Wah, tuh doa masih Om Swastiastu tuh. Doa terselimuti di dalam kata Om Swastiastu tuh nyen beli. Sajo tuh. Agat masih beli ngeladi dua cara cai tuh. Cang dua cang kapa-kapa beli. Kapa-kapa sih dua yang gitu. terus edeng cang uluk-uluk kan cangnya beli. Oh sajan tuh. Wah, nih jani toleh nak tuh. Wah, puro boluwung. Sajan po beli. Karyo gede suwo memargi. Wih, karyo agung nih dalam Kene Kediri. luwe puro dalam Kediri jani beli. Sajo pi jak uling abulan. Wih, jak udah bulan kadang subuh Jak sibuk pajak. saset nih beli. Sampun mekaryo nih jani mangkin. Tawang citut. Engken beli. Enci nangkel ke puro leng ado karyo nih dut. Cang tiap hari nangkel beli. Wah, sajo tuh. Oh, cuma saya ngena. Oh gitu. Oh, merago angin cang. Meh, merago angin. Merago angin, oh. Ado nih unik tepuk beli sedut pas nak Apa tuh, karyo nih dut. Apa nih unik tepuk beli tuh beli? Nih butut dajan ini. Ini Jak perahu parkir itu dut. Wah, ke walo perahu tuh into aja nih jak nak lingser-lingser. Jak memunya yang luwung munyin itu. Weh beli, main malu. Beli sing nawang apa nih beli? Senawang apa yang Tepuk beli doton nang beli. Bisa beli ngorang. Walau beli sing nawang artinya doton nang beli. Weh, men ada nih kan beli sing nawang ale artinya jak perahu tepuk beli tuh didudut. Weh beli, tuh ada nih kentungan beli. Kentungan ada nih. Kentongan. Sing perahu dudut. Sing kentongan tuh beli. Alat tumpuk padi
tradisional zaman dulu tuh beli sing lekat nen cang sing mesti. Oto alat tumbuk padi tuh sing Alat yo tumbuk perahu padi tuh. tuh, oh. Kadang beli perahu parkir tuh ditut. Men ngudiang men karyo mesti ngejang nek kedo ditudut. Weh beli, tuh nak ada nyen makna nih tuh beli. Sing nang awang-awang ngejang itu beli. Tuh kedo tuh. Ah, Mana tuh maknane tuh. Apa maknane ngejang nek kedo ditudut. Kene beli maknane beli. Biar oren sang beli nih. Kan cidua kapa-kapa oren nak beli cijan itu bang beli cinawa. Kentongan tuh adalah simbol dari segala kebersamaan untuk mencapai keharmonisan yang tuh beli. Sajo tuh nak liu tepuk beli nak lingsir-lingsir mato raya tuh. Tuh kebersamaan tuh beli. Oke. Untuk mencapai keharmonisan loh. Tepak aja nih tuh luang. Tepak aja nih tuh. Harmonis sunyi nih. Tuh beli. Sajan tuh. Menapo buang di puro ngejang nek gitu tuh. Dah beli senawang apa beli nenek nang. Kan sekena malu cungurin. Kene beli. Kentungan tuh atau bisa dibilang alat tumpuk padi itu adalah kene beli kebersamaan untuk mencapai keharmonisan. Ah, bo ngerti usan. Bo ngerti tuh. Jadi alat tumbuk padi itu adalah sebagai kene apa ya nah? Klempre jani insap no. Badak. Orang san. Kene oh maro cah ingat aja no. Kene beli alat tumbuk padi itu adalah bersama intene bersama. Oh, beli mau ngerti maksud cina tuh. Intene bersama. Jani ada karyo agung di dalam Kediri itu simbol dari kebersamaan Irago. Oh beli kebersamaan Irago. Atau raya apanya aja onyang bareng-bareng. Pang bersama-sama Irago bersatu di ini beli. Oke, dudut. Iya di dian matu raya kini geden gae di pura sing. Beli. Jangan nek itu tuh simbol Irago bareng-bareng. Irago bareng-bareng raya. Weh beli, sing dini kan ngejang gitu beli. Karyo gede, karyo agang di pura-pura ada di Bali tuh. Tetap mesti on kentungan tuh beli. Rondut. Beli. Pangda Irago sareng sami ini ngerestiti bakti bersama-sama untuk mencapai karya agang pura dalam Kediri luweh memargi antar labdo karyo sido sidaning don yang beli. Nyantos puput jani yo. Oleh ngabulan mu lemah petang pijang terus banyak ngayah di pura tuh. Kewalo tetap pakai nyung masih jaonya. Oleh ceni tuh keleh. Konyang aja kantina lisir-lisir masih tuh. Makanya mana den beli tuh beli. Diado karyo agang nih Irago harus bersama-sama nih beli. Bergotong royong ini Irago beli. Sajan tuh. Yang sing Irago jaonya nyen kelaurin. Nah sing itu sing kini jadi tuh. Jani bien man ngayah dini ngibur apa kek cibede tuh. Nah beli. Jani cang ngibur nih beli. Apresiasi nak malu dek sekan gamalnya wajak bapak tuh menek kan diudang itu. Weh, oleh jam itu nak wis. Nah apresiasi cah jadi sekan gamalnya beli. Wah, citu nih ngorang ngelah kuis kone apresiasi untuk sekan gamal. Jadi bancang kuis sekan gamalnya jadi beli. Sekan nih coba kadang masih nician ya sekan ya duak sekan tabun itu. Set, beli. Tukang kenang paling anu kan malu dot. Mai lu bangun. Saya bangun lu mai. Bangun lu. Wah kene bagus jak lah. Jak lah mai bangun lu. Ngorto ya beli lu mai. Tut geledak kedan belinya no. Mai ngorto malu. Lah katen beli yang aja dua ke cuaca beli. Kenang ya Bang Tawang masih jak banyak. Do nak ngejit. Dong gitu. Lak ati ya. Pesan pojak di TV di Duripo bu anak-anak jadi nak runo waduh. Oh, beli. Bang Deman masih bajang-bajang. Bagus nih beli. Ini bagus. Rasih malunya ada anak gus Bang Tawang nak liu banyak reng duro negara lah nih. Nama saya Aris. Aris tuh ada kepanjangnya beli. Wih apa tuh Dut? Aris. Weh, tuh singnya kepanjang Dut. Mas dawo bencing orang. Dawo. Bener kan? Aris. Wah. Jadi tes lu buat Dut. Nah, kedua Aris nu masuk bengkel. Nah, bengkel. Bos Wood masuk. Aris.pes 2 juta. Ih, sekannya Aris.pes 2 juta. Dot geledak beliau nggak mau pes ini nih. Dot.
Dot. Nah, dot ya beli. Dot, Jadi Dut. bang ya kuis ya beli. Bang, Pertanyaan kuis. jadi bang ya beli. Pertanyaan umum-umum. Umum-umum kan, Oleh Bang. pelajen ling SD. Oh. Kan nyeduak. Nah beli emang pertanyaan beli. Aris uling hijau nih, uling hijau Aris. Uling sading. Sading hijau. Banjarnegari. Banjarnegari. Oh asli sading. Asli sading Nah, Banjarnegari. Pasti bisa jawab nih. Nah pertanyaan umum kan malu tuh. Pertinyi ini. Siapa presiden pertama Indonesia? Soekarno. Wah, duak saja tuh. Bang, nak apresiasi deh Suaris. Soekarno Jani, presiden pertama. Kedua. Mapan asli sadeng kone tuh. Oh, beli. Sebutkan 7 pura yang ada di Sadeng. Woi, nah 7 pura. Pura. Wah, gede. Di sekan men bisa nyawa manpes 2 juta. Besok, dalam Tungkup, dalam Penatarang, dalam Kediri. Sakeh. Propusal. Baru 5. Pro Kayang Alit. Pura Sangyang misi. Bo. Asli berarti Sadeng. Asli sadeng nih beli. Nya 2 juta pesing. Nya 2 juta pesing. Pertanyaan pamungkas lu bangsa deh. Nah beli, jadi cang emang pertanyaan beli. Ini cang emang pertanyaan beli. Nih, sebelum 2 juta ini jatuh kepada beli Aris. Tadi cang emang Yang pertanyaan. sekan nyidang nyawa pertanyaan ling ketut geledak nih jak 2 juta di tangan. Nen lu onden nih, nya ada bien. Tuaris. Bang lu pertanyaan Nah, bang lu pertanyaan Tuaris nih. Apa yang Tuaris inginkan saat ini? Segar. Nah, pesing. Tegar sugih tadi. Bom gae. Oh, nih bapes bang sugih. 2 juta langsung cash. 2 juta. Oh. Apresiasi ling ketut geledak. Oh, wani gitu. 2 juta. Nu bekal cedut. No beli, bak beli Pen ana le bense dot. Bak ale bense-nya. Ale bense-nya. Santukan Bodruno dot. Bodruno Jani. Nah, Jani agak remaja. Agak remaja, Dek. Nas kan gamel ya Kan apresiasi gamel lu. Nah. Nih bapak-bapaknya sekan gamel bapak-bapak nih nah. Wah, jangan lenjeng. Dia paling tua beli. Dia paling tua. Nah, bapak lu kejap beli. Bapak main malu bapak. Bapak main lu kejap kan, Pak. Weh, jak. Manpes 2 juta. Aduh. Manpes 2 juta. Rezeki nomplo aja nih. Manpes 2 juta main. Sing bang kon itu. Bapak, nyen bapak-bapak nih beli. Aduh, bapak. Nih saru nih, Dot. Nih udang nih menek nih Druno po bapak-bapak nih. Saru nih beli menek udangnya paling kenyal lah sana. Oh, sana gitu. Oh. Nah sing kene sing gitu ya mapan paling kenyal. Yo bang, rezeki yo. Nah, bapak nih. Enggak yo ditutup. Bang enggak itu. Ini Bang Mi kan yo. Nah, satu pertanyaan pamungkas 2 juta di tangan. 2 juta di tangan. Pak. Pak. Inggih donane sareng. Bapak. Niki wenten pertanyaan untuk mendapatkan uang 2 juta rupiah. Bapak siap? Pertinyi ini. Pertanyaannya adalah siro wastan bendeso adat sadeng niki yo. Siro wastan bendeso adat sadeng niki. 2 juta di tangan dan tiangan bendeso donatur mesti bendeso ya nawang. Nawang. Badah. Asli sadeng nih, Don. Badah kon malu. Bapak asli sadeng na pitan. Yang bodoh Pak nggih. Si nawang bung man 2 juta. Nah. Nyen bendeso. Tut Surato kone. Wah, nyen. Ketut Surato. Tut Surato. Weh, nyen leng di rumah kalian adat nih nah. Leng rumah kalian adat nih. Jakti nih kau deh beli. Nih beli jakti. Mau jakti. Wastan kalian adat ketut. Kalian deso, sorry. Kalian deso ketut. Bapak nih. Mau naiknya man. Nah, 2 juta. Cash beli, foto beli, cash beli 2 juta beli. Oh, bang bapak 2 juta negak manpes bapak beli. Tanpa sponsor Tanpa sponsor beli. Bodoh, Dot. Lu bekal cedot.
Nu beli ada ben ada. Disekan ada ben. Bang men kok bertanya. Yen nah. Nyen dek nah. Oh, nyennya 2 juta angkat tangan. Nyennya 2 juta angkat tangan. Suge-suge nyangdut sadona demen pes. Wah. Kene panjak ratu beli. Nih bulian jemot mata raya dut. Cek sinyak Liu pes 2 mana juta. situ banyak dut. Nyen dong. Jatuh. Nyen ngorang sandut. Sing ada nenya 2 juta nih. Tiang sekan-sekan dan guyu-guyu tiang. Sing ada nenya beli. Napang Nah tabung nak pes tabung cang ada pes cang beli. Ben tiban Madoraya Pang Liu dari Dia ngamang cang 2 juta kayaknya 4 juta ci matur. 4 juta nah beli aman. Nah tut. Pang sing Liu nyen rago jak duo dini cuah jauh tut. Sajan beli. Irago ngelah nyenak tugas nih beli. Tugas si rago ingat nyen dut apa dut? Nangkelin Gusti Pateh tak sekarang maguna nyen beli. Saja mapan kini sebuah keadaan gumi jan itu. Sajan beli. Sawira gumi ampun gerubuk nih beli. Panjang Liu keplek-plek mati beli. Baik saja tut lan tangkil jadi Gusti Pateh. Lan jalan tangkil jadi Gusti Pateh beli. Jalan tut. Negak cidut. Gua kenyal nih beli. Gusti Pateh. Sampun lemah niki Gusti, medal. Sing jekitu nak matur ya Gusti Pateh tut. Sing itu matur beli. Maro ram beli 2 citu ni begitu. Nah beli, jani matur beli. Gusti Pateh. Durus medal Gusti. Titiang parang Gusti sareng kalih sampun saya go nak tak ris pemedal palunguh Gusti. Durus medal Gusti. Raja rakyatnya patehannya gede raja. Kewibawaan dan Gusti Pateh medal. Ya petak kan beli Gusti Pateh beli. Aing ge ditiang Gusti Pateh. Aing ge ditiang. Wis pemijelada sekarang menggunakan dia foto itu. Ris pemedalan palunguh Gusti angop sayuati ditiangan tenan. Ayo gitu muji-muji. Boya jadi tiang ajo meris pemedalan palunggo Gusti. Kadi rasok kedes yang maning liwat Gusti. Amakion langakan orang kok. Aing ge ditiang Gusti Pateh. Aing ge ditiang.
Cedanin lo. Cedan Gusti Patih. Bae nggih Gusti yen ring napi rerang di tiang palungga Gusti. Yon ring ya moloka. Kadi apa kudu itu? Ya moloka beli, ya moloka. Yan rerang di tiang palungga Gusti maring ya moloka dan bina kadi sangyang jogor manik. Mau bawa. Oh, aing ge di tiang. Yan ring samudra kadi apa itu? Yan ring samudra dan bina kadi sangyang baruna nya Gusti. Mau bawa. Mau bawa. Hei. Aing. Wah, aing ge di tiang Gusti Patih. Aing ge di tiang. Bangun, kuing-king. Bangun dot iring Gusti Patih masalah jadi Patih beli masalah beli. Wah, siaku. Aing ge Gusti. Wah, aing ge di tiang Gusti Patih. Jedo. Durando. Bangun. Oh, siaku. Aing ge di tiang Gusti. Aing ge di tiang. Aja semawo. Duran semawo Gusti, duran semawo. Aja kulul. Kakang mang. Bangun. Dut. Cang beli. Hari sampun ya Gusti Patih hosan masalah Dut. Wih, jauh mediosan tato wedanaan palungo Gusti. Sajan napi yosane mawinan beli. Nagar tunas nyane beli sarang Gusti Patih beli. Bedah Dut. Gusti Patih. Hari sampun Gusti Patih hosan masalah.
Ndadoso cem tado wedanan palungguh Gusti. Napi sane mawinan. Durus Gusti mewacana. Aduh, cerakanku gitu, Guru. Aing ge titiang parekan Gusti sareng kalih. Dan sepiro 2 ngulun rikayu mah. Tut, sebat palungguh Gusti jani tut. Apa yang nemoen tut? Aing Gusti, napi sane mawinan. Durus Gusti mewacana. Ris buang sulan Ratno manggali dan jeruk ikang jagat ke diraja. Beli sesungkane diarana manggali kualiang beli. Nya kediri rajone beli. Sebat pikayun palungguh Gusti. Sebat pisan yang raoken titiang Gusti. Aren ku maling saja. Maling kawan patih madri sampun ngemasin peladru. Tut, ne jani konyang supurain Gusti masin padam tut. Aduh tut. Aing Gusti asapun api mangken. Jangan nelenekan ikan waluna tengira. Beli, sing adolen beli waluna teng dirasa di ranayang beli. Jangan tut waluna teng dirah ning lagai tut. Wah, aing titiang Gusti. Aing titiang Gusti. Bangun jug-jug ring wisman waluna teng. Jani jak ojok kumah waluna teng dirah. Durus memargi Gusti. Yang sampun saya kok. Titiang Gusti. Aing titiang. Aman sampun prapto wisman waluna tengira. Yotno begitu. Beli, siago nyen beli, siago beli. Kani rago pun nekat di rumah waluna teng dirane beli. Saja tut, saya go cai tut. Beli gede. Dosa kedu. Sekan oleh. Tole beli. Reng taruh kepop melandeng paksi gagai galo-galo suaranya yuk. Di kepop tut. Lion gua ngelanteng memang ratu tut. Reng soren taruh kepop. Anu asirang lon suaranya. Beli. Beden kepop lion ne cicing selang mau tut aduh. Wah, aing titiang Gusti. Aing titiang Gusti. Eki ciren gumine kediban bencana. Beli, ne bociren gumine gerubuk ne beli. Sajo tut, pak sirang telah pulang ganteng. Cicing selam liu mau peciren gumi gerubuk ne tut. Wah, aing titiang Gusti Patih. Aing titiang. Apaan kesaklindang sakti madurgamu? Yotno begitu. Meh beli. Pas kaliwat sakti musuhnya dibuka beli. Saya go tut. Siago beli. Kasaryo. Gitu waluna teng dirah. Nyai waluna teng dirah. Yo teng kita sekarang sampun murah dikena itu. Ne Bo Gusti Patih sekarang menguno sebuah nawang penadennya ini. Yan mareng lelantan tu 1000 telugu. Yen ne dialesnya ini tuh madan yang seru di putih. Yan mareng selatan lelantan tu karo sungsang arang. Diselak alesnya yang madan nong karo sungsang. Yan mareng kuanto sang yang sarponayo. Ong karo geni kang arang. Weh, anehnya umahnya ini tuh madan sang yang sarponayo ong karo geni. Dondang iseng jangan kiwo. Diliman yang tengebot madan yang tuntung tangis. Jaran guyang reng tengah dengan. Limannya ini tengawan madan yang jaran guyang. Pengawanya ki bangkong muda maring susu karuungun. Di pengawanya ini madan ki bangkong muda didu bengoyong di nyonyonnya ini kedua. Riopan kita kau dosa kurang pati. Mapanya lebihan pleh dari manusia. Mangketan
pada kita sekarang. Bipraya muncul jiwa. Muncul guna kemudian tuh. Ne bojani Gusti Patih tas sekarang muno lakar nyabut nyen jiwa permanannya ini. Wow, aing ge titiang Gusti. Ayo kita ngurupon maling-maling. Oke Gusti. Bon maling-maling dot jika nawang jeneng dot. Yani aliang-aliang dot. Ngamlin. Askara mungguno andong ngelang bayu sadito. Imasang aja sirap lama kan sidang menjaga. Gas cari yuk! Wah! Aing ge titiang Gusti Patih. Wow! Aing ge titiang Gusti. Apa aja sesirapku sampun manjang reng Wismanu luna dek dira. Ayo itu awas awal luna dek dira. Aing ge Gusti mangken titiang jagi mawas-awas. Nah beli, mawas-awas lu jani beli, mawas-awas beli, sekarang mawas-awas beli. Gusti Patih, walu nateng nirah sampun sirap leprok Gusti, mangken rera Gusti Patih. Wah, aing ge titiang. Amin pustakan. Aing ge Gusti. Astaryu! Gitu, walu nateng nira. Nyai, walu nateng nira. Tonton senjataku rai roro menjodohkan pengawalnya sang yang kelemerdiu. Nenek doleh senjatanya Gusti Patih jani. Raine dua muncok na besek pengawaknya sang yang kalau merdiu. Ibraya muncul jiwa permananku. Ne bojani ne lakar nyabut nyen urep cainen tuh. Wah! Aing ge titiang Gusti Patih. Aing ge titiang Gusti. Yoto gitu. Gas cari yuk!
Thank you.